Lo uali ie o te mapuai Lo nei vai vai I mea e tinga ai Uana o oe E whamalosi mai Puanga ilo unei ola ia e pa I mai e toa file muai olo tonei ua whaingata whaamangalo mai Lo uali ie ia tau fimau Lo uola I oa au E saunga e muai Uana o oe E whaamalosi mai Whaamalosi mai
Sauniga. Aí está com a tua, ela está com Sauniga para aí, mas ele está com Ia masaro na utau ao tātou o kalame peo na iai. Ia, o na tātou whangasoro lawa i nā, i leina e whaingo fie. Whai ma teitai tama mo i tātou uma. Ia ni whangasoro ngore. Tātou Sauniga whare ainga o Family Service. Ia ona o te nata watu ere I pau mai ere sunga siona. Ia, na tūna rea whaina rea, ai a whapere rawa mai re. Sunga ri whiwhiau, ia, para o tumai wharoano I rau. Sunga ri au au mai o stadia e. Sauniga tātou tārsanga, awon mole. O sunga te umpea whai e tarwhia ngai. O re mata watu ere o pau mai a sunga ri whiwhiau. E wan tātou lotu. Ora a tātou tāpua I rea tua. A oe, ia e ana pongi, ia uro ulu, ma mulu mulu o mata. Ina ia rei roa e tangata, ua e ana pongi. Na o lou tamā, o ina mea lilo. O lou tamā foi, o lou sira sira ina mea lilo. Nā te avatu se tau I a te oe. O te talo, no re ngang pa ia. Nea tua pa iai, nea tua o le langi, le lalo langi, ma mea uma ua tumu ai. O nea tua la ua fio, nā fuai, mea uma lava. O lau mā nawa ola, lea mātou te ola ai. O lou whātusa pa ia, na whai ai tangata I le amatanga. Ua whāsiri fo I lo walofa, I le whānau tangata, na I lo mea uma lava na I whaia. Aua mātou iai, le neitu la fiafi, awa le Sauniga whare ainga, o lau au auna, o le fionga le riti a kono, o le tamā, o le uso, o le tuangani. Au stasi fo I sa mātou nguti mea whātasi I le ona nei. Ai pangare ne li ie, e le aise ato toa se mawhaia po se poto I ai mātou, e whātino ina ai le nei tāpua inga whare ainga. Ni ana reo na mātou mai te tālo me wāna au. A whio maia I le mea nei, a whio maia e ala I lo wangangsa, e te awai I le nei tāpua inga, maloto lo toi I le nei Sauniga,
ina ia iu mea uma i le viinga o lo lava swafa mamalu. I le swafa pero Yesu Keriso, le mātou ri whaola, ua mātou wole matatalo ai. Amen. Nā tātou vi nea tua, o le pese o Sauniga e leo whai pese.
Se tātou ifo ma te talo I le atua. E pa ia lava la wafio lo mātou atua e tō tasi. O le atua e vi ia ma whanene ina lo suafa pa ia e whawawau. E ifo foi, e to ele mea uma I la wafio, awa o la wafio, o le amatanga, e le ai foi so ngā taanga. O le atua o mea umalawa I le langi, ma le lalolangi, ma lalo le lalolangi. O le atua e afio le mea lilo. O le atua oe ana nafi o le aso, o tae au me rua. O le atua foi o le ola. A o le atua foi o le oti la ofio. O mātou vivi, ma vi iero suafu pa ia le nei a pia. O I tuaso lo finanga lo pa ia lo mātou tamā. O le tuaso mātou te langona ai. Le whaatasi mai o lo nganga ia te mātou. Awa e te whaamawhanawhana. E te whaamaise. E te soloia loi mata malingi. E te whaamahro lo foi I loto wa whawawau. Ua whawhtai alofa. Ua whawhtai lo wanga le lei ua tele lo mātou atua. Pea mātou tū ma tepa. I le amatanga o mātou waso I le lalolangi nei. E ma e o lava lo alofa ma lo wanga le lei. Awa e te papatiso ina I mātou. I lo laga nganga. Ma vea I mātou o lau whanau. I le lalolangi nei. Sa e taitai lo mātou ola. O le asu ma le afi whaniutu e mua au muri au I le tangata ma le ana whainga malanga I le ola nei. Le alava, e o lava I le unga mātou waso I lo finangalo pa ia. Mātou la ngona le whawhitai no mātou atua. Whawhitai lo tau singalo pa le mātou. Ai mai se le uso nei, ua mātou vanga I nei lo na tino maliu. Awa o lo finangalo o le mua e le fuatia o le tia e le se ua. E te finangalo ia te I mātou awa o lau whanau o lo tangata na e whaialawa I lo whatusa. E tai ua le ustai I tangata. Lea o ai le oti lo mātou tino. Ua whaftai. Awa o lea mātou te mori mau I aso o mātou ola. O lea leo o mātou mātita. Ma o mātou vivi I atu I lau o fio o mātou. Whaftai lo alofa I uso le. I ola mai I nei lalolangi ma lau tausinga. Ele ma le anoa I olo alofa I le whaia mātou upu na mori mau ina. Ai tau io se vi inga ma se whaftai e whafo. Awa sa ai leo sa e pui. Sa e tai. Sa kukula foi o fonga malama e ala I o fionga. I le ola Malsoi fua tangata. Sa tai ma fesoso anisi ma whanawhana lo nganga. A o whenga I ai ma leo langa I le lano langi nei. Whaftai. Le tamā ai inga I le tino. Le mawhau siri le ngā. Ma whaia I le tangata o na ola ai le nei lano langi. Ma mātou o atu ai numa o fio I le ola whatutua. Ina wea maia le salamo ma le whamaoni a te mātou. Whaftai lo rofa ma lo Faamoetauloa Amosa Laulusā. Whamanuianga I le ola sa e tausi. Sa leo ma pui. Ai siri le mātou whaftai.
I le ola whanenganga i le mafutanga malau au auna. A wā sa ia kapue. Sa ia whamapōpō i le ola whanenganga o le au auna. Sa whauku fo i le warawina i tono tofi o lau tāle sia. O mea rofa ia ro mātou atua. O ai le tangata o ai manatu ai i lo whilangano rofa. Ma warawina ai i lau ngā pa ia sa ngā rua e lusone. Mātou whaafutai ai wāsa mātou. Uina atu i lau fio. Soa soa ni ino le mātou ora mo taitai mātou. O taimi fo i a pātia ai whainga maranga o mai o tino. O nesi fo i o mea mātou ke lema whai o na mātou kariero mātou ora. A sa e wha mawhanwhana le ni. Le alaba wo i le tuaso lo whinangalo pa ia. Ua whaafutai no alofa maloa mai le i le usone. Whaafutai no mātou tamā. I lo alofa i a te mātou a wā wai wala au le uso. A o whapeo na kuruare to te lo i mātou. Le ngata te tono na mawhutanga whare uso to whawhine ma whana. A o le mawhutanga i lau whanau whakuatua. Mātou te whafoi atu ai ni inga i lau pio. A wā nā olo wanganga lava. O lo mātou fisoa soa ni sili i lo mātou ora ne. Wa mātou manui ai. I so se ala ma so se mewa e Sauniga. Ma whamari o mātou mana o te tau o le ora. E o lava i lo mātou whakuatua. Ngari e. O lo whilangalo alofa. Mātou te vi ia ai. Lo lava alo pene o le nā fio mai i lalangi ne. O le nā mai ele malamalama o surungi ai o mātou loto pōmisa. Ma uia wha malamalaina i mātou e ala. Ia ua fio nga pa ia. A wawa ta i ala ai lo mātou ola. A ua o lava. Lo alofa tu noa. I lo lava soifua o foina. O le ala leo lo mātou whatua tua atu i lau fio. A wana e maliu ma e toi tu manu ma lo mai le oti ma le tunga mau. O lea le whao le tanga mo i mātou le ola atali ma le ola e whapavau. O le vi inga o le whamanu ma le whane tanga. O le mamaru sisiri ese o lau fio. Tu mau atu i lau fio e whapavau. Lo mātou atua. O le whaaparepale ina o mātou tangata leanga. O mātou tangata na sala. A wawa le lava so mātou ato atoa i luma o fio lo mātou wari. E ui lava na e whau mwhapaia i mātou i longa. A o mātou o tangata. La ngona leo lo mātou whatau wa ai luma o sila whangapaia. A walo mātou o langa o leo langa o angasala. O mātou soli au tula fono uma. O mātou le tausi au polo inga. O mātou le seisa iri atu i lau fio ma lau ami o tonu. Ai maise au a fio pa ia tai alai no mātou ola. Tai le li ie. O mātou loto atu i mea le lalonga langi nei. Maua fe momo wa i ai lo mātou wola whaatua tua i lumora o fio. O mātou le whaamaoni ai. E whaia lau ngā ruenga pa ia wa vala wina ai ta. Whaamangare ruso nei na li e. Le taimi olona ola i le lalo langi nei. Tele lava le sema le amsala i lumara o fio. E le liro. E ati foi lau sinafanga i mawhawhanga le anga mātou loto. A wāwāfua mai ai, me le anga o lawa i lo mātou ola. Ma o mātou ese ai i mara o fio i tele o taimi ma aso o mātou ola.
Wani ono vai ngale ni. O le Faamoetauloa ma le whātuatua I lau awhio le ai se salamo pa mole lo mātou ka ma whamanga ai alofa mai o lo lava tōtu pa ia le ni ie mātou ki ora e le ngata le uso nei au I mātou fo I nei o lo u whapeo nei tuua I le lalu nangu mātou te whamau lalo ma whātou ese I lau Mātou te o upu e tau ua mātou o sa. A ua loa lava na e pia mea u. Mai lava le amatanga se I o le ungo mātou waso I lo whina pa ia. Lea ni ie mātou te whaap maolalo. A lofa mai. Se e whaamalo mai le I whonga lau whanau whātutua I mea fiaki. Mai e toi watu lo mātou wola ang sana. E whama mai no tōtu pa ia te riso. Ma whātasia pēr I mātou, le tanga mawhana mana ua whio. Ina ua mātou langona le salamo ma le whamau, ma whātua atu I lau whio le atua. Na e whetalai, e ala I ua whio. O le lawa e, ia mātou, o le atu I lau whio. Mea mātou ke mana o ia, wana o lau whio. O le afo I le mātou whātuatua ngai lea pia. O lo e whakafonga ina I mātou ma mātou tāi sanga I whainei. Se e whamaruia mai le Sauniga o mātou whainei. Whama whanawhana I lau au auna. Iau au auna whauwina I lau whiau man ngā luenga. A wā mātou te langona pēr, lo mātou tū whātangata pēr au mai tu aso whapene. Ai wana o lo nganga lava, mātou te mauai I maros. Ka pēr foi ona e anga ni lei, I sio mātou ai. Oso o tua whawhini, o tua ngana. Ai mai se foi nei a lātou whanau, ma whanau, ma nei a mātou whanau. Mamulia e mātou ora. So ani pēr o nganga I lo mātou, vai ai I le ola I tilo nei. Ina I whai o na mātou, o atu I lau whio, maro mātou, whamaoni le roto sanamo, ma whātou tua. I alo whangia le uso nei, lea ua ngātu le whainga mananga I lau whio. Tala mai u au rofa mātou tamā. Ia watu le uso I lau awhio anga pa ia. Talia mai o ia, I maua sona wanoa I lau mālo pa ia. Ina ua e whamangalo mai le uso. Alo whamia na whainga mananga, ia tātu malo. E iroa ia nganga pa ia e tusa malo whinangalo. Ai sili ai o na vi ia lo olo whatunoa o mātu. E whamania I fuafuanga uma. O a foi me manatu iai le tangata. Ai mai se foi o re toi aso le uso le nei. Wana o lau whio e manu iai le uma mātou te whaia. I le ke soa ni mai o lo wanga. Le nei afi ma le Sauniga le alie. O re a mātou mōri mauai I le ola I le tino nei. Ia whamāwhana ina si o mātou aina, e mai se mātani nei. O wōma mai e māsarina, o e pere. E mai se le tangi mai a, I le fia whātasi mai le lea fia. Whamanu ia lau fio. O a foi māwhawhaunga o le a mātou mori mauai. Whamamau lawa le ti apolo. Whamamau lawa le fili. Ne ia whea o mātou loto, whangangana I mātou, ni ne awhaina I o mātou loto. Siri na mātou langona le pa ia o lau whio. A wai pa ia lawa ni mea ne. Ia alo whangia, nei mawhtanga. Ia whapeo na whamawhan whanaina I mātou huma.
O e foi o lo tau piau mai ala. Tangi mai ala. Anga le lei na o fio mori mai so o mare ora. Ma to taro fatto mo la una venga pa ia pe ona vala na ai ma to. Si e fa manuia. Tupu ma ola pea la fea manga wenga nya ola pea. So le lalangi umai le pula mai o lo mala malama. Ina ia fa ola ina o tangata uma. Ia fa peo na ianga le lei o a maftianga o le ola tino le mafau le nganga. Fa mafana mai na o fio. Toi taimi o le ne yaso a toa maaso lumana ia mato fuafuanga uma a lofa mai. Fa malolo e le ngata i mai o mato tino o mato loto manganga. Se ye fa malolo ina i mato. Ia leli ye. Wa e sila fia lava mea uma mo mato manaonga. Ai mato le tere inga ngana atu wa e sila fia mea uma. Ia mato te ofo atu. O mato manao. Ma manao lilo i luma o la o fio. Se ia lofa mai. A o le a fo i se upo le a fa mafana ai lau au na tō fia ne nei aso. Fa mafana i a te ia. Fa tasi mai lo nganga. Ina ia langona ina i mātou. Le mafana o lau fio. Sili ona fa fo i ato le vi inga. O mātou te talo ia. Tele o mātou mana au a sili fia le ri ia mea uma. Ia mātou te ofo atu lava. O mātou mana au whaatasi ma mana au nilo i le anganga ma walalo na mātou tamā. Ina ia whaia pe i ai o lau whinangalo pa ia. O mātou wole, ma mātou talo atu i lau fio. E ala atu lava i lau sua whapele Yesu Keriso, lo mātou ori ima na mātou whaola. O mātou talo atu ai nei lava. Amen. Nile Patakere, sunga le liawau, mai Australia. Ya, tu sai ma le whaina o tātou tāsanga lea fiafi. Ine ianga lele atua. Ya, pa whaina hoi tāsanga. Tani mai tu soro le whingalo. Mule toi whamalo mai whaatai, lo sunga liawau. Ia wā tātou tāsanga. Pe ona molia. Ya, ona ana tula iatu le. Sunga i le. Ya, sunga le ya ianga tise. Ya, awasi o wha mawhanawhana, ya whapea whoire, o wholaino na whiongpa ia le atua. O le whaitawina o le tuspa ia. Tu si filia mo le fiafi tu sai mal fasinonga le tu si faita waso mai le fianga inga fo tala le skiviso na Faamoewina e mataio no na mtau po e ono le faita wina i le foi po se fu mo le ono e o le foi po e luas fu mo le fa mataio e ono ala au whaitawina nei whai upu mō le tātou potonga. A whumeia, a whiong paia le tātou utua. Pe autou ana pupongi, a wane i o tō mata whanua noa pe i o tangata whawhiami o tonu. A wā lātou whanā le anga o lātou mata, ina iei loe tangata o lātou ana pupongi. Mōni o te whai atu i a te o tōu, ua maua i lātou no lātou taui. A oi, pe ae ana pongi ia uulo ulu, ma mulu o mata. Ina ia le i loa e tangata wai ana pongi, na o lou tamā o i le mea lilo, o lou tamā fo i o lou sila i le mea lilo, na te avantu se taui i a te oi. A watou te tolo ai oa, mo o tau i le lalolangi, o iai le monga ma le ele e whau mati ai. O iai foi tangata ngā oi e li atu manga oi ai. A ia o tau tolo ai oa mo o tau i le langi.
E leo iai se monga po se ele e whaumati ai. E leo iai fo I tangata ngā oi e eli atu. Manga oi ai. A manuia mai le tua inisi ana e pa ia ua whaitawina ma o tātou whanong longa iai. Ia tū mau atu pe ia te ia na lava viinga nei se ia o I le whaamavau lama. Ameni. La unga I le swafa mamalu o le tua le tamā le ano ma le angang pa ia. Ameni. Whawaina e whai mamtua, le whai upo e se fulu ma le ono, whai upo e se fulu ma le fitu, whai upo e se fulu ma le balu. O le tusia mātai ono ni tau po e ono sa whaitawina, whaafafonga o te toi whaitawina. Pe hao tau ana pupongi, o wane eo tau mata whanua noa pe eo tangata whawhiami o tonu, awa lantou whaala leanga o lantou mata. Ina ia I loa e tangata wa lantou ana pupongi. Ua maua foi e lantou lo lantou tau. Ao oi, pe ae ana pongi, ia ulu ma mulu o mata. Ina ia le loa e tangata wa e ana pongi. Ua nao lo tamā I le mea lilo, o le sila I le mea lilo. Nā te avantu se tau I ante oi. Nā tu autua le nei e fiafi tu sai mal whaasilonga le tu se whaitau aso, e whapea, whātonunga, o le ale mea tāua. Instruction, what is important. Whātonunga, o le ale mea tāua. O tango atu le tu se whaitau aso ana pō, ona o ata lea. O toi taulo ma whau le asfroile na usau ai, ewa mai fo I tamā vai fi au. Ai sauno mai, lia se o tali e, tā pena ifu se tā la ungai, Faamoetauloa le, Sauniga whale a inga tātou usu. E susua e antu le tusi whaitau aso ai whai mai tua I peo nei, whātonunga o le ale mea tau. Whātonunga le whai fi au, whalongo le atali I maustai. Lea sa whaitauina se tasi o vaenga whaauau le nā unga Iesu I lunga le maunga. E peo na mata mai le mataupo e 5, mataupo e 6, se I o le mataupo e 7. O le nā unga, a Iesu o lo matua whamai o io ai, nisi o wanataunga e tatau ilo nā uso, ai maise le motu o tangata o whalongo longo, malolofi ane ia na o onga. E ta tau na sāma bani molai. E pei foi ona tau whamtaltala ina ni mta upule nei. Le tau ala soi fuafuai. O lo ta oto ai foi le whatonunga Iesu. A o le tangata, o le whea le mea e taua. O le te leo le fuai, o le awala e afua ai o na ofo le fuai. O lo tau foi, e whape nai le soi fuatatalo. O lo taota ai le whatonunga Iesu, a e lafo I le filifilinga le tangata, ina ia sila po whea e tāua. O le tatalo whaaliani e peo le au wharesaio ma le au tusi upu, e tatalo ai mga alama alanga e whafolinga. O le anga I le awhiawhi, ma tatalo ai ilo nātu. A e le whaitaunga o le nei awhiawhi, o lo whaama mafa ai le soifua ana pupongi. O le tasi le nei o tū maanga, o lo soli muri vai I peana I o tātou tamā ma tina mātua, e anga I lona whātinoina. Mo le Faamoetauloa sei whāno noa ini manu, tō mai manui au le tua, mo whanau ma le ainga. O le anu pongi, o le whāsātau roina leo tātou mana onga māsani o leola, e pei o tau mawha mawai. Mo sina taimi pupu, ai sei ame ato tōno tātou wola, whaavanga vanga o tātou loto, e mafuta no loto ai le antua. Ale nei afi. O le fesili o lomai, o le ale whatonu. Le lawai manino I upu e peo na whaima matua, pe ao tau ana pupongi, au anei o tau mata whanoa no. Peo tangata whawhiami o tonu, awa latou whanā leanga o latou mata.
Ina ia I loa tangata wa lātou ana popongi, ua maua fo I lātou lo lātou te. O le whiau lo au mai. Ia aua. Aua ne I ana popongi pe o tangata whawhiami o tonu. E ala na ana pongi. E manao ia I loa mai I tangata. O lo lātou ana popongi. Lona winga, e ala na whai. Whai le vainga tangata ma li teu ma whale. Ai leo moni ma Faamoetauloa le nganga hafu ai na po. Ai mai le tang. Ua maua lo lātou tau. Le anga o le atua e si la fia me uma. O ia foi na te tau ia ni tangata malona le Faamoetauloa. A whau wau pēne whātonunga whai mai a o oe. Pea ea na pongi. Ia ulu ma mulu o mata. Ina ia le iloa e tangata wa ea na pongi. Aia. Nā o lau tamā I le mea lilo, o le sila I le mea lilo, nā te amatu si tau I āteo. Ma nino ia o le whātonunga Iesu, a na pongi u le ulu. O le whai longa le whaunga mana le li mo le tangata whātaua. Mulu mata. Whau longa ina ia abe ese uma mea whalawe ina, I le sila. Ia tau lai le vaai le tua. E maua ai manuia. Ai sili ona tāua. Aua nei loa mai e tangata o lo tātou ana pupongi. Ai a. E mai ua lava nao le tua le tamā o le fio I le mea lilo. Nā te sila fia foi. Mea lilo. O ia foi nā te tauia. O lo tātou wanganga e whātino ai ana po. Whātinonga e. Le whālia vale. E le whaia I le vainga tangata, ai na whātino I le moni, ma le Faamoetauloa o le loto e ofo I. Se whātonga ma mate ai le atua, I mea I mo mia o le ona. O le whea lai tau. E pai ai ni tāpo inga, Sauniga whale ainga o le tamā le whionga le li te akono, tina ma le whanau. Ainga na lua uo mai masani. O le whiau lea ni tana li lei mo I tātou. O te iloa. O le itua inga soi fuanga lea na savali ai li tamā nei. Pionga le li te ako. Le anga sa tau tua I le nu sa tau tua I le ainga sa sili lana tau tua. I le ka le sia ma le whai whiau. Lana tau tua ma talilo. Sa whai ai le tu noa ma ona whawhia fianga. Sa ngā lue ai ua nā uia o se auna e lima ma mai I ai le ngā lue ngā lea tua. Sa tua I ai whai whiau. Mea e mua mia o le ngā lue. Te taumana tua I ai whai le vai taua na tu ua mai e kolisi. O mai whai ma futa ma le whai whiau. Taimi ana tau nu ai pisi loa Faamoe. Pena mai le ti me ai. Talo whai. E ui lo na matua, ae na aluifo I nano ma le usita I mea mo mia I le whai whiau. Whatino ai lana au auna. E whale longa lava lana au aunanga, lana tau tua, sa whatino I le nu. Nele ua inu malia e whanau I manuia e te. Tasile nei sui na wai tau amatamata ina o le mawhtanga ta tango le kane sia na whama I te tama vai whiau. Pāmoe sa whātangi timu ai le langi ni manuia. Tō mai mo le nuu ma le kāne si. Sa ana pongi ma le loto. Ina ia manuia lana whanau malona inga. Whanau e. E le tau mate sa o ai ma tau papalo o tau I whātonunga e sesi. A le tau tamā. A o lona lea manao. Ina ia manino lau tau wa ai. Po le whea le mea e tāua. Le ua mo li mau le soifua manuia. Na ia ta pena ina mo o tau. Manai au tau whanau. Faamoe le stangata e lima malos. E le stangata e maua ni mea. Pe tau aloa. Ai o lana tau tua whala au sautia o le tau soanga. Sa whanau ai manuia e te. Mo si ana whanau mo si ona inga. Ao le vai vainga lea I lau te usiano I ni yasu.
Ne ai tupu ai no tātou sisio manga. Ne itu ai ngā tala noa lea, oa. Mana o ai ai loa mai e tangata o ia no whaia lea ma lea. Pai mai Yesu, aua. Aua ni u tātou ana pongi pe o tangata whapena. O e whawhia mi o tonu, o e whawholinga. Ai ia moni u tātou ona tau tua. Male au nanga i netu. Ona alea. Ona na namu lea mana mo masi lumo lea tua. Ngā luenga o tātou li. Ma atangi ai no tātou usi tai ma whalongo i le whatonu ngā lea tua. Ina ua tātou i loa le mea e tau. E ta tau na whai. Yesu ke viso lama ia. O le na usi tai ma whalongo i le whatonu ngā lon tamā. Ina ia whai o ia ma tongi ona tangata angasa. Lona soi fua o foi na mai na maliu ma toi tū manu malo mai le oti ma le tūnga mau. Sauniga le whao le tangatele mo i tātou tangata angasana. Tū mau atu i lea tua le vi inga. Fāmanu ma le whanetanga. Nei se iau o i le whāwawau. Whāwawau lama. Ameni. Mori whawhi tere, sua i whiwhiau, sua i whawhi ngainga. Ia, o se tama whanau, tāru sia, a se rupe fōi. Pālele tātou nunei ma le kāne sia. Wāre whiau tā ua re tara le nei, mo i tātou uma. Ia o tātou iai le nei Sauniga. Whare ainga, whawhi tere. Sua tise mo re whiau tā ua re tara le nei. Ia, tele son tāua mo tātou uma, ia, whai mawi inga o rea tua, whaaman wia fwoi rea tua i rau sunga ma rewha tua, maise no whaalo, ia whapere kāne sia, ngā nui ai. Ora tātou vi rea tua, wi inga o Saulia, a maea re, pese o Saulia, ia, ona whanga solo leo tātou mori mau, mana ngā whaaloalo whaafitai.
Ya, whātalo whātu lausunga le taitai o le Sauniga, lausunga le whawhengai ngā taulangi, lausunga puasa maise o soatau le nea fiafi. Whātalo whātu whoid pa iora tātou e kalesia mōna tūlanga tofi, ya, ti a kono, ti nām ta maitai, maise whoine o tātou tua a mātua, ya se ia pa ia lavana ia tātou whanawiti. Ma lole soifo maua malelangi ma lole tauatai I tiutim whiau mga ruenga ia ole la foi tausanga wa tuana yatu e uia ina tātou amatalia le nei tausanga ia ile malanga maliu maleoti ia ole finangalo lava leo le tua tula ia fia whaia se moli mau pupu ia ina mama futanga ma siau tamā ia ole a o tala noa ili mama futanga I Australia ia e tātia ia le la tau mafutanga nei ia nisi foi o uso matua whawhine nei Samoa ia o siau whanau lea tō lua ia ma siau tō lua lea ia tele so mātou taimi sa mātou mafutai I Australia sa o malanga I Australia I le lua fese fululima to tongi le pase se le toi ina e alu e tawhawai ne o mātou ainga foi tō whawhine I New Zealand tasi le vai aso I New Zealand e vili autuna o tō whawhine vili mai ko inga lea morning tea le whangupia e o ai lea fiafi o lai lava ini ia ono vili le iai whaile o kingianga e le leila ia le vai aso e tasi vaad vai aso e lua e toi vili atu foi kalangoa mai ko inga lea o lea ai whai alanga mea lea ia o vili aku foi la ia whaile mātala e le uma atu lau tala e whamai atali o a ule fuafua e tala upea lafo mai sau kupe o ule wa ioele tufunga e tala upea. No whea tule iai, wai oi, e tele ia lo tu e tāsa upea. Na e alu atu e te tawhau, e ese alau miki meaus le tai loutua, ese le pao le au I loutua. Ia, ona toi, mau atu ai a leo lan, ia o lea foi manatu ia te ia, na malanga atu, lua fese fuluvalu iau se tālia, mātou tawhau, na mātou wole whātali o te titilo mamau atua. O ai lea lo matua Cook Island. O lo sa vali atu tonu le. O le malai wa lele. Ma le pūlou. E ngā pūlou. E teu I te unga wha Cook Island. A whi mai e teo. Atali. O lo pūlou ngā mai lisi kenge Cook Island. Nā mau mai whakasi lungar wa lele. Ia. Na mā o ala ia. Mā wheilo ai. O te whaalongo atu. O te se ngongi pia. Longa winga, ngā ingua kwai lungar vālele tau atu I Australia. O nau whai atu lea, ia ngā o kengia kua ale lunga lea, wala mako wo le whale. Ia, tau nuu le whale, ele yo le whale, awha mai e tau. Sole, kasi, kelo ka vale I Australia ngei. Kelo le mau mga ala e le mawhaionga ka, awea se ka vale ngei. Ia, na mātou o ale le whale. Tau nuu atu le whale, ia, malama le aso so ai, ia, mātou wole whaila na whātau. Ia whātau ni ona lava. Mātou te o iluma le mea tutongi ia ofu. O te vai mai I le whātau a alu tambaolo avatu. Toi titi mbawale se fulu o ofu. Tusi uma. Ai ese le langu o ofu. E tasi le sikaili. Tusi moana. Tusi mu. Tusi pai. Ai whai kola uma. Na o whai atu lea. O lea me watu tusa uma e o ofu. Ai whai mai se o le sikaili le lea ia mako I Samoa. Ia, o malau tolu e whaile whātau I le isi aso. O mai le whale. E tolu e a ula fili au lo saumanga ia I whale. O na whaile o le ofu lea. E tama whaia e whaavā le ua o le ofu. Si whaali ali mai alanga fili au lo lea. Lea sa au whalongo. Na malanga mai au se tālia. Whesili ia tūmu. Peo ni mea wheio, mea ia po ni mea whei. Wa le whei, a ua wheio. Ia. O le... Whaia ngā solonga mātou, no nofo I Australia. Ia, pe wa tolu vai aso. Ia, o te alu whātau, mātou fo ia le maru pa ia. O te alu whātau lana pusa lua se furwha. O pusa lua se furwha I Australia, e alaku package fo inga le tai ono. Whātau mana pepa sika le te lua. Ia no whaile iai, lua I le aso e whamanongi e lau ai, au pepa sika leki ia. Ia o kui lesi au kokongi. O ngai lava au sika leki ia, mai ia wale lei. Whaile mātou afiafi,
Ia, ona, ingu leo ana whangu e lua. Mato wofai le mato me ai. Mato wolo mato momoe. E malama mai le tae au te alu te whaingaluenga. O le ta tia atu le pepa sikale tia tasi. Ua uma. Ma le pusa lua se furufa. Bua matua i leiloa se mea. Ala e waka ngulu i le poku. Ia, o fe atu leilo tōrua. Ia wole lei. Se yo o le sio wasa kokongi. Ia, unga whai leo se me. Ia, mawala ututongi le isi vai aso o walu lofa atau mai le pusa lua se furufa o whai atu. La avatu ta iono. Ingu la wongo lea. Ula lau tapa lea. Ia au le isi vai aso. Ia, umana whaila mata me ai o walu o moe. Ala tai au usu e whaingaruenga. E leiloa e amosa. Le aso lea na o vabe maa ngava mai ele mata o ngaruenga. O te tau nuu mai le whale. O le afe moulu wa iso le tono matu kāpoki. E kausu e po fere si vahenga o le pusa luos furfalea. Ma le leiloa. Na utu ue tua o le puta lau ka vale o waru maa ngaruenga. Ngo le mea lea. E le kuua e lo tamā se avanoi pusa i. E mana oa ia inu wale me o nai. Na o whai atu iei. E te leo toe lai titi. Wa e matua. Sa ili maa losi. Pa wale mea oe. Ia o le wha mangongi le afiafi. Ma wale maa losi. Ia. Koe moe ala kai au. Ia. Wha wau lea tūlanga. O le. Te lona o le pau foi leo le tangata ua vili au se tālia. E so e maise. So e maise lima tā la. Se i utu ai le pengisingi o langa moa vau. Se i moa ilana vau. E vili atu le aso lea wha mai atari. Se i sen mai a se lima ka langa se i uku ai la pengisingi. Wa fia moa la vau a le fiu e whai aku e lau makiki. O aula, waka wosa lo whaali, whapea. O le lava mea wala inga le avea ka mai kia se lima ka lai ko inga uku ai langa. Au nga whangofo whapea. E ke lea aku le fio le mea lafo mai ai le lima ka la. Ngai lo le lima ka la le manga oi o whai aku lea. Ai me ke le whai mai sa oi. O le kupe le fi whakawa i sau pia. O nga aka lea whai mai. Ia, wha ova mai se mea ingo e saka whang. Ia. Ole, e lua aso e mai tau le lei ala mātou a inga. E vili akuai Amosa i ama ua se tupe. O lona aso whanau. Ia male aso sao tamā. Bawa i o aso e vili atu ai. Ai ina ua tūlata ele ke wisi masi na te atu nei. Ua whaisi umi ele i to e vili atu sio tamā e te au se tupe. Sa whai mai lau tōlu e tau. O umi ele i vili mari koe inga se kupi. Hau whai aku lei ei. Ai o ongo sai me se koe inga le koe kiki kako waku. Mau asanga kupi. Mātou fufua mātou te malanga mai le aso walu. Aina umalona o le eso tolu. E na ua tūlata e mātou malanga mai. Oka so su e ova. Ova e ngaruenga tau sefe se leni mātou te o mai ma mātou. Paua leo le afiafi. Ua te au whai atu le mātou pule. Se o pei au o fiaru le fale. O le tā leo le iwa. Ia, o walu le fale o watu ta ele, whaila o ipuki, ngofo luma le TV, mo mafau. O le aso so ai, ua umana whaila mātala, ma te oe whaatau mailanga, ni ona ofu ia tusi, e fia ai. Pea, male, lata ele se fulu, ai tatangi le telefoni, o te titilo atu, o tali o Joan, o whai aku, e le kai vili, mai le vaa, engane e kia o taimi nei. Tali atu, ai kali aku e masu. Tō lua Joan. O lai tangi, tasi ala o mate. Wa alu lok tamā. O whai atu iei. O whai lok tamā. A lai tū wa. Masu. Wa lua misa ma lok tamā. E le ia se kala masu. Masu. Wa oti lok tamā. Ai ka pē masu le telefoni. Tō e vili atu lua, wha mai malie. Faamoe wa alu. Tau leiloa pe mo i le tala. Sa o te talo e se le tala. E pe tai ane.
E pulea le atua e lona ola. Pai o le tātou e ka le sia, lau sunga le whawhengainga, mātou te wha malulu atu. Ni winga le anga ni mea se selo mātou tamā, tonu le tātou e ka le sia. Pai e le lau le whanga, matua mauso li mainga, ola pui pui e le petalainga atoma foi polu tau te wha malulu atu. Alu ia, Faamoetauloa mani ona se, po tua i malama, ia wala tātou sāwalinga, i le nei o langa le tu mau. Ka whetai lau sunga le whawhengainga, mo le avanoa. Ia. Mo ona whaftai atu le sunga taitai. Mo le avanoa. Whai atu aise mo le maupupuu. Sai ma le maftanga tamā. Wa uo Amosa titi teni. Ya la ngalo ka ma fa kuseki. Aga o ma fa mai le maua. Galba ele o se la unga ka ko ele o se oki ka ko la unga le fai. Ore mo sanga. Pai mai ya Amosa le ya ke nge ya ma fuakingo. Ole tala le na mali. Ele o se le anga wa Amosa ole ava ia ole ava. E inu ava o matangata. A o la utal moli mauli le afia fa fitai ya Amosa. Langa sa e nga lue fo ile lai tu o tatou ainga. Sa e sasa le vau, sa e nga ngau le vau. Whawhitai mo mea le lei. Whawhitai fo tino, ia mal whanau. Whawhitai mo le mawhitanga ma Amosa. Ia, manuia le tatou afiafi. Whawhitai mo mea uma manuia la malanga Amosa. Ia, mua i whaatalo whaatu I lau sunga taitai, whaapea lau soa tau I le nei afiafi. Whaatalo whaatu le paia ma le mamalu, le au fia. O poto le nei afiafi. A wale mo ni mauwino le aso fiafi o le tuangane ia Amosa. Ia, I tau mate po wailo o nei tangata. Oa, e uso matina ma Amosa. O te nofo I loto pā. O Amosa, le ato te whaafonga I le whai, lau. O Amosa sa vai tama. E o grandparents, I loto pā. E iai manisi o whanau wa wasati. Manisi fo I wa malidi, e whai u ia la ulu. O leo langa fo I o Amosa, sa whailele mai loto pā. Ia, te I whaisa umoni maupupu I le mātou mawhtanga ma Amosa. I tausanga lua festival matasi. Sa mātou mawhutai ma Amosa se I o le lua festival ma le lua. Sa mātou no lofo ai ma Amosa. Na lofo Amosa I o le tapa. Sa mātou nofo whatasi. Sa whaiela na maumanga. Se tulou le malmalu a le tua. O lana whatoanga rea sa whapena o na o laiva I a Amosa I loto pā. Masu e aila na whangupia. Tēno taine e Amosa I matutua oi. Isi matutau a ika. O whaatau ai le talu. E su e aila na whangupia. E le taine
e alwai Amosa e whawhau I maumanga ua matua. Awe lea ma whaiwhi au lesi vai. Au lesi vai ngai su e ai langa whangupia. O Amosa, e ei ona winga maali e lo tangata tautala. E lo fonofo a ia. Ai mai tau mai Amosa le tangata mo na winga. I le mato mawhtanga ngai vai I lo topa. O Amosa o se tangata e lofa. E lo te alofa. E whaitala maali e whaitala lusi. E ei taimi e alua ia Amosa le lotu sau. Whaitala o tangata o le mato au lotu. Ina matali e lea. Na lua i le mato no fua ma Amosa I loto pa. E ile mama na le iloa. O le mama i le tai mane I lunga. O te le iloa po ai le mato whale nga a le mama. Koe a kangi Amosa su e le mama. O fisili lo iai. O le ase tā o le mama ia te oi. E whamari kala Amosa. O le mama lea ma ke ai mafua kingo. O le mama lea le ngo sauma. O le mama fua kingo ngā mai a kia. A wo le lopo o ai o avia. Wha atolu ngā waku Amosa. O manga o ka mai ki e koe fo I mai Amosa I lako ai. Sau Amosa. E koe waku Amosa e koe kuli le mama lea e au mai. O fiu e sue. O le lopo o fia wahalu I le mama. O whangofala I o Amosa mai se I aru su e se me whai pele. O whai aku loi ai. Aru su e ia wasaki. Po ai wanga ale mama. E whai mai le kari Amosa. Wa le fia a fuakingo ia. Te ale ilo le mama le. A tomu po le mele ua. Na te ai fuakingo ma Amosa. Ai wale ilo le mama. Tau sia ia file mu e taimi e lungala loa. Ia ape o ia se fufo ala mea. I te tono se mato a inga. Ia whaatai tele lava. O rile o nganga whaatai e uso fo ia Joe. Masu sa la tō mafuta ma Amosa. Se ia o mai lava nei taimi o malanga ma Amosa. I le langi ia Amosa. Ia se moli mau pu lea. Ia wan ma tō maftanga sa ma tō iai ma le tuangani nei ia Amosa. Amosa ia manuia lau malanga atu. Ia tafi mala e lea tua lau whai ngā malanga. Ia ola I matou nei. Ia o ngane mo mau mo I matou nei feola. Ia e anuia oe, manuia lau. Ia momona whatalo whatula sunga poasa te tai Sauniga whapelo au waa e meisele mamalo le awhia o potu. Ia o loi ngotu mua o aole granddaughter koe inga lea o lo tina buen siana. E lo mo whaina awai me lo utuangane matua neo. E whaile mako mo ni mau. O ai peo mako mara o kamarea o koa walu le. Nga whaki ngā ulus koe I ngā o mako o ngofo ai. Ia so la mako la eki ma nea ma walu. E olo le fiafi whai uma mako o whala. Ka penga uma saungi uma maka la ka Filipino sa TV. Maki ngofo whakali uma. Ai ki whaklore o ngā koe inga leo. Mai ki this channel e sao e la ka pi. Mo ke fiu ala mo ke whalili I solo manea ma walu. Ia e ki alanga la ka pi. Ai la fua tinku. Ia le kai ai. Maka maka Filipino ai. Alis koe ngai ngumai langa whangu I whafo. A whaia o wholofola ko ngai mo wholofola sole a onga. O ngai ai whalau mai ai kusi au I lalu. Ka whasoa kusaka mangako e whamai au ke whia poko. Peo me ie mango e peo siu ka mā. O Amosa e le malolo na leo. E malu. E ngonga ia whera mako ai nge wala au a kolo I ngō
mua sau I, tu mua le ala koe fai le mea lea, tu mua. E ke ai aloka o ngā kāmaloka tia whaali I le mālua le leo Amosa. O Amosa e lo si tangata e. O si tangata e ese foi ona ia winga. O le taimi o le lein mawa e ngā ke mi foi o kangi. Ho Amosa e pele anga ia langa whangau la eki leo. Maxia, Dennis, John Red, whanga lele ma 14. Tau whapea lawa au e. Au li aku ngisi kausanga I kele. Tau whapea e. Eo aku lalu mangai bawa sa unga luenga. Bawa se kupe whakawa isa ka paa silon man malu. Ka whakiki e solo ere ka ulanga. Ka hoka lunch for ingo kum ka. Ewa ia. O le finangalo le tsua le tae le angaia. O le mua e le futia. O le tia e le maseua. Mosa. Tapu ai mai e stamwhinga vai le nei o langa. Muamua tuia o le nu e ngalo mai ti ngā. Te alo whakele mai a nao ia oe. Ia, simone ma pupu una mo tamā. Manui alo malanga Mosa. Whiftai mo leva noa. Talo fatu le tai o Sauniga lo so atau le ne afi le la ukangi le fa lo mun mau hai tanga ia e lau o wa o na lua e lo mato ainga e ia le uso e matu ai wale wana toa e sia ia mal mato ainga wa ula ma se uso bui te fai lang su ma wea sa matu e mato ainga wa fo ina mo ma wai te whanau le ia o kafa sa papalu ili mo to ina lea Muli nei mo le whanau a sia mo pon. Ai o lau whanau. Ni mo Amosa na ola mai ai. A o le tua le. E a inga. Tōtolu lau whanau. No tōlua ma lau whanau tōtolu. Ni mo Amosa na ola ai. Mai tai le ai. Whanau. Na o ma Amosa. Ma se o so bui lang. E lo e foki ngola la foi e alu o I bai. Ngo foi usila foki ngol ke lo kai. Na o to ina le asa. Pa yelo ma to wainga. E tau tala ile. Yang ale lei. Mal fa ma on yo le lo fa Amosa ia ta o mala fa na. E ui, le po se lilo a usa tau si la u mabui. Ai o lima foi o Amosa sa o lai la fana. Na o le tu ai nei. Sa i lima nui a mo fana. Amosa la. No o lai fo Amosa.
I lo matua wainga. E sa wa Amosa o le apolona vai vainga o le ava. A Amosa, se tangata e whamaoni. Lona alofa. O se tangata e le whailonga ine a Amosa se tangata. Tusa tangata e lana talanua. O matua o taito alua. Pe ia e kupulanga ma Amosa. Me ngani ngole fie istelo time. A o mai le tuangani ya meki le waswafa na ya sui. Malo to alua. Tamā whānau puni. Te ia a kunga ma Faamoe. Ia lai no le fie le telo tai. Ke mai ave whaing. E pupu se mon mau. Ai o lo ua. Se au tama lea. Ele lakai se sikangaka. Mo isa tua Samoa mo New Zealand. Ele lakai i o mātu e New Zealand. Sa wala loto ia Amosa mo. Tingo e sa monei. Ngai moni le alofa. Whamaoni le alofa o Amosa ia tau mala whanau. Mea le ui lawa le mamau. Tua ainga. Tai tō lua ma whanau. Mnisol whanau. Ai. Bo o mai. Na ia o mau wina le alofa o Faamoe ia tau mala whanau. O no le ma tau sanga. Wa o sa matua lo matua ainga. Pea ngai ma mea umo melelei, mea leanga umae, pea ngai laso. Ea, o le mato uto ina po Faamoe po. Te taleni o le pese, o le tatai me whaili. Ia o le taleni me kautia. E le eisong whai ai le skaimi. Le lai so kongwa e aponi. Ia, ma kaukia le se whai ai. Ia, nanga le hoa e umai awe lo swalava le mol mau. Ai whaafitai mo lo wawa noa. Faamoe whaafitai lo walofa lo wanga lea. Tia umala whanau. Maluia lo malanga. Te wana say something. Ele, to ina no, rona ina. Fua e nga oi masin tupe hoi rei tono taurang. Ia, o rea tari o toina, o re fia poto i e ron tamā. Ia, o na ona ia ua, o no noan masin i re, i tā vare ai tosu. Ma mawan me wawe e masin. Ia, o fia tamatiti wa, o ma whai o na ranga o ia mare, o ron tamā re, e pusa tupere, e tere tupere i ton. Ia, ngā rora ia sauto ina, whai rona atari, tā marolo. Tā marolo si au ria tai au. Ai wha mai tala a tamatiti. Se tere o te mana au whai taupe, fia tupere i ton o pusa. Ia wha mai no tamā. Se whai ati au e, au te fia poto. Si o tai au, tā moe si o tai au. Ai e mawhai au, mana o ata mai titi. E whai taupe e fia re tupere i tono e pusa. Tango tua to ina, tile i tior ta vale, ai oso mai roa marea whai inga tupe. E 2 miliona tupe o ngā uia i msing. Mai roa tara to ina, mai vai rani mena o whai te fia poto. Te matua mamawa ia te oi, e te tai ana i roa, mai rana ua tau mai masinira whai o tupe. Ia na ua tau mai le tio. Ia, o le tātou whangasoronga o bon mau. Ia, whawhitai. E mana ia mon mau fo inisi mea fo. Ia ua toi anga i mea umona tā ua e to teri. Ai o le mea tā ua. Ia, le asisi ato toa naro le la. Nau Yesu ai ato toa. E an tā ua nao tātou mon mau. Ia, ua fo i po ia whare o loi. Ni vai vai inga o tātou tamā nei. Ua le upu monia, tofu mā tātou ma vai vai inga mea tātou te si. Ai, ia, tālatu rea mnoa mo nisi a tātou mon mau. O te tūroi runga, ia, ua uma foi tātou mon mau, mana ngā whālo alo whātai.
Le suafa man malo le Yesu Keriso. Mate fia fai se mol mau pupu mol tamā. Paftai lau sungal tai mona vanoa. Ai fasisili faftai le atua. Ma fai ona ulia mai le aso fia Faamoetauloa. Mola sila fia malo pa ia pa fia mai le nei tula. Olo ingoa o vai tue lau la ulu. Ma sau tama maksia. Wonge manatsu. Wa sola foi langona. Alangona laval mafanfana mai le atua. Talo no awola. Ele iyo o lavale limolo tsamaya tea. Wa sola afa fasile si vaenga. E fue ile fuspa povi. Lo alu stoya ina. Ele ilo alava amosa o aunga o kia lang fuspa povi. Lo fefe nge fue ya. O te mana tua aso ula ititi, a o malanga lo tina, malese o tuangani, New Zealand. Tai a umalawa e uso e whainga luenga. E tau la wana ua saul matu whalele uta mai. E su e umalunga o alunga, o lalo mako momi, o lunga o mako whaka, sio, su e se kupe. E kawa, o ngā kua ia e amo, sa se 5 seni, tala, whaatau e sa me ayaso uma. Leta i tai ona ngalu. O si tamā, tele ona vai vainga le nei o langa. Ai, e se le alofa e mato whanau. E se whai whanau le anga. Si letu lona alofa e mato whanau ia mato. O mea ana te whai a mosa na tupe, mongo mongo. Mongo i tamaiti nei. A saustoe ina mai uta. I leo loa men matutina. Leo mai tamaiti mai mea ai i uka. Le si whale le uka. A o aku mangila ko whanguing o fisili tina. O whea mea mai ina mea ai mana pepelo i ai. O mea safa atau mai aile ka ua. O mea safa koe a musa. Ia. Paftai malo alofa. Mo a mātou whanau. Paftai lo alofa mo mātou uma. Whamangalo so selo tawa. Lau sungal whawhengainga. Mamalu tatou ekalesia. I tatou nuu. A inga seo mātou tina. Whapefo iona tawa inga. Pamangalo ni seo tamā. Whaftai pa ia mal mamalu o mawhai ona. Patasi mai mol mawina le nei Sauniga whale ainga. Whasi on tonu i tamā le nei ainga. Whaftai na ia uo. Awai mai. Whaftai manatu tatou mawhatanga. Seo auntie mai New Zealand na iau uncles. Malanga mau mai. Ona ole manatu alofa lava ia mātou whanau. Whaftai lo tō titi whai tama. Manuia tele la malanga papa. Whaftai mo mea uma. E pule lava le atua. Alofa tu mau papa. Malofa alo alo lava. Whaftai.
Ia le ia Sauniga muamua ona whaatalofa atu lausunga tai wasa o lo awa ia e whaatalofa foi ia ingalua mai se wo mai masani tatu whaatasi lotu whale ainga tamā ia Faamoe ia lo ingoa o ante rusi liva ia o sio next door le yo kua ya matu malanga mau mai lava o na ole Faamoe moe le aso tamā ia se fai se moli mau ili mea sa matu mafuta ai ma Faamoe i New Zealand wa o ia ma ua sa whamautu ai ia ma wheadua ai isi au vaenga lai o lele ia ke lo moli mau ia sa whalongon kua ia sa ile ia skangaka e pe o Faamoe o le ala po i o Faamoe mako mafukanga i o ia a whailava e miki singanga whangu le fiafi a kokoe la se lua po se kodu ia e nguki ia le ongol kai au le kamanga kokoe ia ngo whaile i le mako ainga se wala au aku i o ia pesia ko tiki ale se mea ka kele i kai le aso ia whakongu mai le pesia whai mai ele kala le kamafo ai se voi le kama ai whaakawa iai se mea po se ofu po le ase mea e se umale masinga o mimika i Amosa ai whaafianga o sau mai o sau ingei ke le loka opo o whaafianga inga kuli i Amosa o la koa ia ai ni ke kai ngalo o el kama Faamoe ka ko mafukanga ia mai se fo ile ka ko au mawai mi ngai fai malanga kuai ia lo fangele ku lo fanga malanga o son con fuanga mau ia se fai akse se kala si o mako a inga lea nga lea la fai uma ko fai ava e ngofol ke nga lea inga ia mo mona o fatalo fatu tai Sauniga e meselo ava e ko e fai sa o moli mau me konga le ka or fosil maso ia ai wilia ia la fanga ile avanoa ia o lo wingoa o toreka o ole o matua al fanaunga o matua fanaunga ele ikele sa o fese o sa o molimau ele mafkanga male kamafo ele ikele sa o sa mafkanga ele kama pe o ka o le uso o mavai o alu ese aku pe a male kolu pe fa ka usanga o alu ese kwai ai faiala ko ngi e faiala mo sa o wasia simai e se fai singa mo limau la i menga o va ai la mafkanga mal mako kinga e kele au kaimi e faiala ia lo ke lo sila fia umai kangaka a ke kele akwalo makua a mo sele se kangaka e fa mo lunga pe a ke kele akwalo mako kinga ngal aka a mo sa kuku malia e lunga sa valia a faiala la wa ke mo fonfa ia mo makamaka yo kerea ia fekalia la wa ia po fembe u ia la wa ia e peonka ua foi lo next door leo e ma ua malanga ku ngusila ia la ku ia ma ua fa ma kuai al foi o ia pepe ka fa wai
Yo ke loa pola me fai mai ile pia a Amosa. La ngala koe ka whao, awala koe ka whao ia New Zealand, enjoy life of New Zealand. Hingut pia New Zealand. Olisi meo ke fia mon mau ai ile ngova ai lo kingama mar kamafo. Ile sikai me o isi me kelenga vevesi ai. Onga Amosa HRPP. A fo kingo e makwa I fast malo si a ho kingo. So se kamai kiki ala mako ai ngai kikilo ia fo kingo e ofu lang muanga. E kinga la vole ofu editors pole ale ofu e fa me fo kingo HRPP. E ole sila nga me pe e ka kele ai ia lo makua ngai fo I isko inga. Ia kingo ya ke lo fa Amosa o ke lo fo ia Amosa ka. Amosa fo ia ke le vai lava pa e limo Amosa ska mai kiki ai mai se lava lang fanga ula iki o le makwa I ula va vale o ngai ka mai ki o ke le vai pa e le limo Amosa io ke lo pa o le simbol mau nge ya fiafi ma wia lau malanga mo so no fanga mau lunga pa tai mo lo wa no Ya, vai ane le pau o le mano le tua. Ya, me le Sauniga. A talo whātua lo sunga le taitai Sauniga, wa pia fwoi. Lo so atau whitwhili o le lea fiafi. Ya, e fia whai fwoi se upu. Ho se moli mau. Ya, I tamā ne ya Amosa tulou suafa. O, fuatino ma Amosa malifana. E selva vala lata on mātou mawhitanga. Le mātou no foi ngātai le mātou I tū. Mai lava I aso ia I lau mātutua. Ia se ia o mai lava le taimiri nek. O Amosa o se tangata le ngau ia. O se tangata foi a mawhiloa. E mo mua na atamasi I mari lima mawha malo mai. E ei foi mea alofa le I dea tangata, tulou, tamā ne ia Amosa. A o mātou nofo ai foi, ngā tail mātou whai tū. Sa ei lona tā ua, ei foi ona tū le leit, sa o mai tawina. Ana tā leni mua le tamā, o lona si ufonga. E se si ufonga maa li o le tamā ia Amosa. E lo umai va e Amosa usu va enga o leo. O le usu. O le oloto. O le ato. Male malu. Tasi foi le tangata na uilo ai pese tuai. Pese Samoa tuai ma ona fati. Aso ia faisa matu fa saunga. Sei tulou. E ona tali o kitara. O alto ino fia ia pese kitara. E sila fia mai Amosa pese tuai. O ia foi le na ulo ai, ni te leo pese Samoa tuai. E mise lava le foi pese leo le punya lava. Pe o le favorite ya le to ino le punya lava. Famatala ya Amosa le aso, na tusi ai le pese. O le tausanga na tusi ai le pese, ma le mafuanga na tusi ai le pese. O isi taimi, o te whapea. E pe o tu vai lue fo to ina le matu e vanga le fiafi. Ai te o fa longa no fa matala e fifi au ya lali. Ia na fa tala no ngai lunga televisi. Ia ana pespesenga man fa tunga. So le ai ma se sa o ma min fa matala Amosa. Alu me fa ila tal. O le mo o lo tangata. Ai le fa to lo mulia ne tangata ona ina le pes. O na winga na talusia o isi se fa na so o to lantali ni do pes na le tamale o titi ya la no to inele I al vaenga na le te lo le yelo uso ya titi
O le isi tā le ni to ina o le kamuta. Sa ye foi ngā luenga matu ai ngā laitu. O Amosa sa whaia. Malana tā le ni muli muli. O le anganu. Pe ona tau whamatala tala atu ngā rua. O leo te mai tau ina masalo pe tolu sau whaia le tu o le tātou nuu le inga sa atoa. Taimi o le au sangi o le lai tu o le ainga. Sa alu le whea wan mātuk tina ia tamā ni ia Faamoe. Sauna ia fisosoani le uso o le lai tu o le nuu. O Amosa na wholofola ina awa. Te tu lou le pa ia le Sauniga. O se tangata ili leite ili anganu. O ia fo isa a mātaratara noa. Ta sile tangata sa whaamalo si au iso whatau waa. Ili anganu. Me ia toanga sue sue. Sue sue ili anganu whata ita. Talo whai. Ia. Faamoe. Whaftai teli. Mo nei taime tele o tātou mawhitanga. Be iona sau noa le tai o sauni. Ia, aua tātou te toe mawhauwhau I mea na tutupu I futia o sola. Tātou whaangalo, tātou wholau o waleanga I luma. Au tātou iai le nei soifuanga. O, vaenga nau te manatu wale soifua le nei tamā. Tele nisi mea le leit. Ua le tau iai le mawhauwhau. Au se tangata tā ua sa o ngā fo I le lai tu o le mātua ai. Ai maise o tutono le nuu male ka le sia. Ia peo na mōli mau ai nisi. Se upulea le nei a fiafi. Tau na ia wha maise le nganga le tua. Te ori tina wha pele whanau pa ia ngana lua. A le talu whai whatasi. Ia sao I langi le whainga malanga le tātou tamā. Manu ia tele na usunga te tai o Sauniga. Ia wola le lofo le tua soifua. E muamua ngau whaakulou. Susu waku le sungar whawhengainga. Ai mai se whoelang soa kau. E o kingo ka koe kasi a wale a kua linge piapi Sauniga. Wale kamangei. O ke whaakulou aku poi pai o ainga ngarua. Whaakulou aku pai o le kalesia. O aga o kūrai aku. O peo kau kuai mani mako vai ngai lunga ia o papeke o kula I lunga le sunga pape ngai ngai le ke ko kele va nga mako le fia faile morima mera fa kai lo moro o vango o masalo hoi ko mo fora vango kai au ia ai ia la lofa nga le kua wa ka ko pelo I fi ngai ula le fia ia wala so fi o le uso ko le karenga po ya Faamoe. Ia, kuro foi Paulo magaf, bese foi o mai masangi, sa mo pok. I lau le o gisi ku, pa ia mai mamalu, mai pa ia le ku ka ko, fi nge fiaf. Ia, ora ko facinga mori mau. O so mori mau vai mai foi le, ko ngenga uma. E makuar ka kambalonga I loa. O Amosa, no kala ngoa kuia Amosa. Amosa, o si kangaka ngā onga le aonga ngoka. O kaka pesi. A le mafuanga, wa whakala le kāre I ngā mai le ri. E pa kai le uso waru, a le wa akau awea, kai mingei. Au ngai le kua malong fingal. Nga o ka koe whai a waku foia, e ura vale lunga me e whai e oe, kau kua mole li. Ia, e moi le sang wangare, ko le wong mak. O Amosa foi, o ska kai le le anga ngu.
leilanga ngu Amosa kupu mai e wai ai kaminga sulima ko sanga o io sa valvale ku losfu e alwa se ma ko inga makuanga ma ave Amosa e meia me karesia ma ko robo io nga ka ke vai ia o le winga la o mori mau pa pe kai le ngai uso ke lele nga ma le sao mo mako a kaufa ai mai mako laiki io mako makua io rima o Amosa sa kausia mako ma sia mako kinga ma sia mako kama io mako mai ia le ngalo api e sionga vau le ngalo nga ngaulenga le sa fai mo mako la uso me se ku fa pinge e pa kai Amosa pa kai lo ngaulenga le fai mo mako ia ele ai ngao le le ka ke vai ai a fa le kongo ka kai on benga fa masingo ile ku ia pa ia ka ko mafkanga ringe piapi wala sunga fa pengainga ai mai se fa ku ma ngo alo mai se fo ia sungai ka wa ma fa pengainga ngei man pa ia le kalesia o mori ko fa kai ko wanga le ia fa moi Amosa wa fo ia ngal nga le ia sila mai le li ia ko wanga le ia Amosa ele mori ku fa kai o fa pelea ve lo le fa ka wa ai ma sui ma ko la uso mo ku fa pi la uso ngol fa pe ngai nga la sa sila o le kau kamali se ku mo sanga fa mo ya Amosa ku kongo le karesia mai se pa ya karesia aslo malu puen malu fali ko ping na fa maulalo se o Amosa o se fu nga ma ko ia o kalo i fa pe nga mo sanga o pong ma kunga lang mai se fu ka ko api on ngei ia ai se o ia la poie ngule nga se o mako sa ia wa ngau le si fo mako sa wa o malanga mako foi mua awa ula lo foi mua kaminge ia ka kai mo ro sanga lenga le foi mo mako ia o se mo mau pupu le ia ga le mai le ko la sunga fa pe ngai nga pupu inga pe o wa por la wangi nga skeli mo ko mo longa ngalwenga ia me se foi la fa kau nge piapi e me se oi pa ia ka ko e kalesia e me se ka ko foi pese e malo fa malo singa luenga le ko ia se kala le ma se un mau pupu le nge piapi ia ko mai e maguia le fese mo mau mo mono fa talo fa lo sunga tai sunga puasa mas se foi lo so tau e te langona e ele tau fa ilo sio di fa tau va ile ai se sio tan ngama nono na te lo si la fia sio ni fo lo matua vai e se va nganale sunga fa penga ia e na te lo si la fia ia wa e o le uso le ai tu Amosa ola le tal no le swa Faamoetauloa ola u tal no le swa ile ngole Amosa ia sama ma futai mama sani Amosa nei ia ole tele amul maules fa no ia o me a o mga mul maules saules ia ol asuila la mul mau ola o le mul mau ile taimina ia ini male taimina soi foi Amosa ola o mul mau ile taimina ta o tuai ua fai langi le fo launga Amosa ia ma se uso la e ona sila pia ia o le uso fuatino na faile matou pinko awai al wakula fo kingo en New Zealand manga faile matou pinko ama como que le fia pinko ia e ama kwala ma ko pe pinko fai mai uma le sipa keki ia wala me le ko fale spakeki ma fai ele ma ko pinko la solea ia uma loa ma ko ka apelo pola stona o le ma vea o le stona e fango ko o le ko lo le sionis o ke le yala ai
tangi lo telefon o kilo pe pula mo vili mai misa nei kai o lo ko fa o le me ke manga o yo lo ke le yan fa mai o e mo se kala ya amos o ya amos fa mai ela fa ngari do fo ya fa amos fo kingo fa mai ia fa o le mo ko ai ka o mai wa fa ilangi lang fo lang ia na umalo ma kala ngoma misa kang lo vili lo maunga vili klo kali mel maunga fa maunga ka lo yele me wutuk mai lo mal maunga ya vili e fai statu tanonga la sa o ke alu la solo sa mo o fia lo ma lo ma fo nge le wa mali wa mosa ele lo ya ko ai a fai se ma ko ai nga wa le si da fia le ya ye wale aya masisia nga o kamai ki ale ngei fairal makalanga la sa ya malanga maile tongane ya le maunga ine matapen no walule ma filwa wa no foi ya toreka ma anteru o la kulo esse ali fakia fuking o kanga kamo foi fai aku o fa ngongo au ke longa sila fia umale kale si ale ungali ile o fa kulo le ya fa ku vai o le a ku le ile o kilo le fifia o ya sa ve o mai o fa ku vai o fa ke alo vika ave ese uma wa me nga ku pule lu ainga fa ke ai vai lo fa nga ia o ngala pi o kau sui mai ya le fa ke lo kengi ai olona tala ya tau ele fia sau mai o kile al o fele fa a ele al o kile al foi mau kile o kile al le o ko lu amos ola ke ya o walu o ko lu o ai al ya ya e pela le mele nga la ilonga pe o ko kau sau la lo le ko ma o lunga lo kengi o ke lo nga sila fia o mare kale si ali ba ko kingo malong ko lua wai ai kai mingo sawai ngai ira songo sawai ole se songo momoa sawai ko elau amosa foi mai amosa ai ko elau sawa haru sao la ko ai o fa pela pesala meu ia ole se ko se ngango sawai foi makala ngoma kingo lumal ole au fikau elo kikilo aku ai ngongo lo melo amosa ngongo amosa mko me iko ia ngo fo fale fa pe awa umia fa fe wa le ya mo sale wo fa me ka me nga do ko mo siko ka me ko ya lu lo o fa kula ki ngore el me wo o le runga li ile ngai wa maku kua ai le maku kua ko kawa e misa e o kelelo arwa ku ni sila mo fa ko la ele me mai oi le ai o ma o ke pe ila e me le ka o pro ma liu ale o manga mo ke mai ale sau pe lang o fa koi a fe ke le alo mo ke le o ele se ko lu o le o ki ko lu o ai le fa pe la e o ki ko lu o ai lu ya sa mi ke sa mo pe la o la o mo li mau ngai le va lo ngali ile a ko ngai si da fia o mai kale sia o ke le fo kingo po le me o fa ngongo po le mea o la fia po le mea o la ika o wal nga duenga le lo fai ai fa kea fa mangalo ma fa ngalo o ngi ko ma fo le leanga o ele ai ne ai se sa o mami o ko ma sa o sanga a foi fo le ava wa o ke lo o famo o le kanga ka le ava ila o kilo ia me fai ma ko ai nga wanga lo ku ni sila nga mako o le asal mako fa ma vai ngala ko foi mai o le fo kuanga le sa fa ia yo mako kuanga ngi ma kuanga ia amosa fai le lu ainga fai fa le lu ainga o koya o luanga fa makua ia ngi ia mak fa longo men ia wasa o kala fa fingi motivos ai le sai nia se la fa o mela le ngi ia fiafi ia ki o le uso ia fai lo mul mau wa mako ole mako ala lo fili fa ai moli mau fa le le o ngi e ko moli mau le kuanga ai moli mau sa moli mau ke lo e alo lo fa le kale si e mo ia ki oi ma fai fa ka ngaka lo
fai lau mo le mau o oe o le ki a kongo wale o whalongo. Ua o mang whae ko ki a kongo lau kei. Ia le lau pakua koe mo le mau o oe o le ki a kongo. Ai awa ke mo le mau o oe o le ki a polo. Ia o sa o mo le mau le ngei a fiafi. E whamawalalo whamangalo se kala wa se o ne fua sa u fule makua i pe wa alu fue pe wa kau valval makua. Ia o le mele o whamawalalo lau sunga le whawhiangainga whamangalo se upu o le kau kamali o se afo i se nganganga o le kau kamali i whafonga le kalesia. Ia whamangalo ia ma whaangalo i pe o kako i ngei a fiafi. O le moli mapu ule a ngei lo makua ngei a fiafi. Manguia ke le lava ia koe sa ungingo le kama. Ia maua sa uola ni ngei afiafi. Ia whamanguia fo ima i lau malanga Amosa ia maua sa umofanga maulina. So i fua mai manguia. Ia manatua pela foi fala le paio le kalesia su mai lau fingalu tofi me se foi le malu foi o fai mai le vai ngolas tu la ia malanga fa lo fa paia foi fa tu lo watu le paio le Sauniga mat su mai lau su mal fe taulang me se foi le su mal fe nei tatu mafuta fai ta po in fatas paio la fingalu ngalue o paio la fi angnei tena le foi o ma o me mai o e un feta to mafuta ia mata to mafuta ia leile to ia sole te lenga le Faamoetauloa sai ta fie ale a to to ise mo le mau pita e ia langona ma fal toto na i le vai wa fai foi si mama me nga i mai ai la le mo se ava no e fai se fam talanga tu sai ma le usonei mal maftang e manatua mo li maul telo le pai o tatu maftanga nei ya tu foi manga ulanga foi o le lei ia ma le lei o le usonei ya e taufi le ya se as fai vai asa ma sono mau e ia mau e foi fale ton e manatu nei vai ngolas e fia mo mau ai le usonei ona blanga foi maftan e le foi le tato e fiso e a ngale tuana fau ile lumana e manatu fo le la Amosa alu mal tuana ani me le yo tuana yo Amosa tau fai ta pena ile lumana yo nei ai le tuana i fo ni ona le fau ai e sa mo fo longa la mtanga ni tau sa manatu lai le yas tangata soifua e le nyon fale ton a fale ton o tangata te penai e tai au fo o pumasani ale atunu ele po pese nu fotu ama la mo las fo ai manatu o lono o to silfia fale ton o le uso nei mai la ngona fo iwa le mau no fo po yo la fianga me se le kalesia tu langa fo le uso mali to no fo ai angi ngai matang savili ia tu langa fale ton le uso pita ole nga luenga Yesu Kristo ele sau moe malolo ma sau moe mama se la ngona le ele tauf le yo nga luenga le ke liso na sau e la lang se ta pena tanga ta fale tonu le se to ti mata le penga o tatu fo long e la se la ngona ma se vai vai nga luenga le tala le a fai wa salauta ia tonu tai
las fale tono le usone ye yalla ngona male vai mo ula ngona fai vale ta pena i tai awa ena pena i las fo wai le yasi so tatu e ato toa ye ya fale tono ma ftanga fo i malitina ya fo tinu ya o so fo fa so fa pena la ngona le sisi ato toa la langine ai mo le ato toa ina wa fo ya keriso ai fa ftai yo ruati a kon fatas o bulu tau fao le lau ai sa on o ai ai fa ftai wa ese langona ya wo mai ngalu e lem faye ele potele a ngau potele lem faye po witul tat lem fai ai fa ftai e lawa mai tawatu o lawa nga i mai tono le kale sie ngalue ina la ngandwe ana nga fafteile o tato wasoto ta pena tato wele tu ele tato tanga tato to a nga me tu pu ana a nga fol tanga ta le atoto ta pena tato mo le sila sanga mal savali ngolo na ya e tato maftanga le fi afinei umina wasam tala ya ale tau fai se mo mau ina ia fa nga ino le vai rusone ya tala no atu ai o so mo tu fa fine mo wa ino la se vai al Faamoetauloa ta pena i tatou mo le luna ta pena i tatou luna e awani tatou ta fi mai me le anga le nga bengana sa wi keriso la lang le ya nai mo tunga afana mo mo li mauna le vai ngale so ina ye umina was fam talang ai nga fa ftai la sungal tuma nga renga fe taula mai foi la sungal fe de uta tu ma futa le payo la fe nga le ngata ile payo le kalesia fa ftai fa no ina mal tute ya tato te fai lot fata se mo mato usone ya sama tu talale so so atu malangang falon man real ni saudinga fa ftai ya e muono a tulo le mango le tua le suo le sunga le tetai ya la fa ngat tofi malu la inga sa le vie te nan foi le kale sie no tulanga falupe ya te nan foi le a fio pai ya inga lua ya mai sei ya tupu matamali sa mo poto le nei vai ngale a fiafi ia e helmanatu ia wa velat fala o le afa pupu ia nei mea wa silingia ele au fia ia po ai le tangata lu tula e mai o le to ina na o le toa le na tau o mata utu ina vaita o lona suafa o Faamoetauloa taviuni o to ina e fesi na tele o na usunga o lona usunga lona lua na usua la fine o tautai o fusa o tonga sa le aula i le loma tua e suafa ia sosoli le lava e to lua le whanau e matua le teine suafa ia ta ele ai wi i le tama e suafa ia ulaula o ta ele na nonofo ma le saina mai fale la tai te stoa se fulu ma le fa e la tou ia ina taimi o le leai televise ia mea whapena ai lona fitu ai la si o tamā i le mātou i le lato whanaunga le so mai le to fina le mātou tamā i alisi ia a ula ula
o lea tupuna mai ai le lo matua e swafa ia vasati. O vasati ia ole tina lea o le afionga le swafa ia Faamoetauloa Amosa. Ole oa ia o te tupunga mai le tua taele. Ole fasolonga lau au ngā tupulanga. Ia elevo ia lo tamā ma tina matua ia vasati. Ia e mato ai fifilo whaatasi manawari o Faamoe Amosa o Faamoe Pene ia mai lato uma. E fia whaila sina o tamai moni mau i loa u ma ua mafutanga Faamoe Amosa i mea whai al mato a inga i tafusi. O le taimi mua na u masane ia Faamoetauloa Amosa o le luafes ful martasi i na ua whapeo na tapena o lato nofo ia le whafotupu le swafa o le Faamoetauloa o le saafetalai lea o le lepa. Sa watu lea ma le tina matua ia vasati i nā ona taimi. Ia o tangata fo e pe ona mau atu i moli mau nisi o le ai. E sa o lele lava. O le tama e se le fiu e tuli luma le meolo ia i tangata matutua. E mana o lava Faamoe ia e sautua le mele e matou ia talavou. Na whasoafaina i latou le aso tolo i Januari lua fesfulua. Ona fo ina mo le matou mafutanga Faamoetauloa Pene ma Faamoetauloa Filipo. Ma o nana mata i loa ia ona o vaai alo. Ia la fionga le ia Faamoetauloa Amosa i whaalavelave whai o le matou aina. Se ia o lava i nā ua vai le tina ia vasati. Ia o la ua mato fine ia ofa. Ia o le masaini na watu. O le tangata e le pula lalo na Amosa. E le pula lalo e ita. E pe pula lalo e tau whalili. E i whalavelave whai ala mato wainga. E ave iei whalo alo wa o le sof talai. E i luma marsi o mato tamā. Ia e whamai artama. Ele ai tu pele ang matutua e vave ina uto ina fua ubia. Ai leo loa matua ai. Ala ina fia Faamoetauloa Amosa no foi tua. Ala inu ele pusa pia ala kuka. Ele matou maliu na fai le lua fesful malvalu. On maliu le to lua solo tamana fai. Mana Aloa toi Faamoetauloa Amosa matou mafuta mai lava le amatanga se ia o lava iona toi. Ia ua whai le matou fia leanga le matou a inga le tino saina. Pi fia te le mele le ava. A tono i le mo le toto le so o e tama leo Faamoe Amosa. Na whai le fia te le matou a inga le matou o le matou ta whau. Taimi o iei le whale na se tulau le manmalo o le ex ma le mawina. Na whan mai la ia le o tau songa laiti. O whena a vetui. O vea tua Amosa o le makeo. Ia, wa le ma te o mawe. Ia o lunga o le fia taimi o le lei. E le whaia tau tonga tu o tila wa iai. Ia o taimi o le tala vau ma le ai whirwhilo i no whaanga whaitele. Ai ai la le tamā i mea na tau tupu le whiawhire na. Na ie nei tau sala na e tōru. Au le lei o nei tau sala na tau muri mai a. Ia, o Faamoe, ele mwhaina les Faamoe bau au le mate o te ba vatua e filo ala upalangi ia. Ia o lea ua whaitala wha masani whaatalawo. O lo wheatu i tamaita. O leo te 5. O le ale leo te leo le musika o le whaatalawo. O mato te i le whe mai o Faamoe Amosa. O au foi o leo te 5. Io e. Io nālu alu leo le mato suanga ma le mato fia. O whala tau nā tapuni whale o te vai atu. Pea o i nāna o tari tonu e le tala fuina. E matua le pusi masiana whelau. O te vai atu. E pea o le atele le tupe alua. A le la alu Faamoe Amosa ia ai o le pō. O whaatu lola e le tau salawai. Whaatali atu i se maoto ma Faamoe wafo. E tei Faamoe le maoto whafo whao so taxi e watu.
Lima sutala e ke alo ilo ka ngam lo vi me ka me ki le fa ka li mai a mata me na ona fa ma fta fa mo fa da vel mato ai nge mai ka ma ka kia lima sutala e ki pi le uso ia o nga na fa na ona po ai e ia le o te ta le vi tutti e le vi tutti o te vai e ia Faamoetauloa Amosa pe a lua te fai mato fa la velave e moa e Faamoetauloa Amosa le upulea o le anga malu hampo o Faamoetau po le ani tele o mato fa la velave ma tu saunoanga a sio tamā ia ma no fa swafa matu o le mato aina o Faamoetali la vale ata ma o le vituti lea o le afionga ia Faamoetauloa Amosa o le eta ma fai matou te olai o le anga malu a te tele faalavelave tali le ata a le ese tupe tali le ata ia o lo tatalo ia i uso Faamoetauloa Amosa mono to fafine e tainane whanau ma le tatu ainga. O lo tatalo ia o tō mua le vituti lea sa o lai Faamoetauloa Amosa. E ui o na vaivainga. E sa ia mua le loto anga malu. Ma le osi ainga fia. O te talo fo. Ia le ua tuol malo le fionga sa fitalai ia Faamoetauloa Amosa o le na whaamatua i ai le tua le tatu ainga. Lai mai e so le fau i le galuega tau ave Faamoetau i totono le tatou aiga i le gata ai le ia e matou le fanauatā i le o loo gofogofo mai taufusi ia e tainale i lea o le tatou aiga i fale maota ia i le lepa o loo faapeona e ai le saafetalai e le fesiligia le faiga malaga o le tatou tamā ai sea leaga o lea ana usau walo usau mua e taunu ngā manono. O te le isau se te intiti taunu ngā manono. Na usau wa uia o lo ufau I le ngofo mai sko ingo asi le nofo mai ngapta. Ma o vaai lava ia Faamoetauloa Amosa. I le mauta ngā luenga. Ia. E le siringia le malanga o Amosa o lewa manuia. O nai sea po le a le vai mal se seo Faamoetauloa Amosa. O lea lava ai filo i le lau ai i le tātou tamā o le tātou maruenga. Manuia le whainga malanga fionga Faamoetauloa Amosa whaafitai mo lo walofa whaafitai mo lo osi a inga le lei ia ma lo walofa ia i mātou le whanau taile. Manuia le sunga taitai ia o le soatau. Manuia le paia o sa mo poto whaafitai mo le mātou a no. Ia o le si sila le tatou po kalame mane ona whangasolonga ia te muamua leo o suia ai se whangasolonga o se sauringa whare ainga o whamuamua uma whaitauina re fionga pa ia le atua o tāru sanga ia whapea foi le launga ia e muria ia tatou mori mau ia
O rou nau a ia mo I malai ia a fionga le atua ma le whiau whola o le tala le lei i nei aso. Ia, I tō whi maalia e whanga salonga o tātou tāpua inga mani Sauniga. I hoi samanatu hoi tō atu pere awanoa o na tō tele o nai o tātou a inga whai malanga ma mau mai tiri arualu mai lava. Ia, o na manatu mai le aso o le tātou tamā po le fionga re ni tia kono e pe o na tātou iai le temu o sola. Ia, manatu hoi ni toi le toi whalua ina le launa mātanga o fie e pei o na Saunia le sunga le whai whiau se lupe whalele sunga le whawhengainga ia o se alo fwoi ma se whanau tārasia le tātou nuu ma le kāresia e pei o na whangaina le sunga e aviriamu e le na ngona ai le roto whaafitai i le nei whiau tāua e pei o na tō matauina ai tātou ia o ne ngang fia rea ma le roto whaafitai o lau fwoi mātau le whangasolonga o le tātou Sauniga whare ainga. Ia, o te whaia le tala fwoi rea. Amu ia lava amosa ia, tu lou le suafa. Amu ia lava amosa ia, e le ngata i le tau pati mai o le tātou nuu ma le kāresia. Ia e whapea fwoi, o ainga na rua, o wō mau mema mai, ia e pei o na poto mai le tātou Sauniga whare ainga. Whātumuria le Sauniga o le tātou uso o le tamā, ia o le fionga le tia kono o le nei fwoi au lotu ma nei kāresia. Wāna wawaivainga, ia pei o na watu fwoi se whamtaranga te mosona. I nei rawa seisio tātou e ato toa. O ngā ruenga whaola fwoi nā whio mai e le tātou ori. Ia i rei saurawa Iesu e sa iring tangata ami o tonu. Nā whio mai rawa tātou whaola e sa iri tātou o e o polonga i re angasala. Ma meo leo langa nei. Ia o i nasa ave i elfa ma mafa o tātou ori whaola. Ina ia lawe ina i tātou uma. Ia o le tāua rea. O tātou Sauniga e peo na iai. Whalongolongo fwoi mōni mau. O tu umarie fwoi tala e peo na. Whafonga iai nei mamanu. Ia, au sira whanga le atua i ou tātou uma. Ia, e maise o rana whamasino tonu mo i tātou, ma tātou savaringa i reola nei. Ia, upua le atunu e te tele ape i senga e matua i reo ou. O wāna mōna maua, tu āo le atunu, o le ālava le mālosi o tāwhenga, le mae o le tāwhenga o le furua sou. Ai o noi le mere tau o le o ou. Ia whai mai, e tofu roi nā tāwhenga, o na talatu, e toa. Ia o le tāua nā nei whiawhi. O ani o tātou sa sema ni tātou reanga, tātou whāngalo. Tātou whāngalo, turi i ruma so tātou ai. O le tāua nā o le wāla aua le atua le tātou tamā. O ani mea ni tātou mā sei ai tua nai. Ia, leo anu tātou uso. Tātou la fuai wai leis tātou me mo wai. Tātou tuni matai le angai no manai. Ia, wai nai ta oto ai manuia. I le ngata mo nai o tātou wainga. Ia e whapea nai o tātou whanau. Tātou maua le nganga o whamanga roa. Maua foi le roto maunalo. Ia tātou te maua le whapatpare ai. Ina ia manuia nai o tātou wainga. Ai mai se nai tātou whanau le manai. Ia, whanau te reina re. Tina ia fotino ma le whanau. Ia. O te irola vore, nei mungari e peo na. Sāunua fōi tātou mon mau. Ia. O le o la ua lava munu ngā vewe whare ungari. E nei fōi se manator whaiwhiau. E ai a fua iai. Awa rea, ia, tātou maua le nganga whawhamanga roai, a wāse ni manai, manai o tātou wainga, manai o tātou whanau. O le mea rawa nā na o mātou wina i le o langa o le uso nei, tu lou le whionga le ni tia kono ma suafa.
E au susuru ai whainga o whiau ar whiau. O norona manatu. Ia manuia lan whanau. Ma mea reo te mana o ia teu i o tau loto. O tau whanau o Faamoetauloa Amosa. Pau ana mea nei nau susuru whiau. Le tamā nei i whiau e mana o ai whiau. O le manao ia manuia lan whanau. I leo sesi lava mea. Mea rā rea tautua nāma o tau. Tautua nāma o tau. Ia o tau alolofa i lo tau tina. Ia o tau whaaloalo ia fuatinu. E ei teimi eo mai ei tala i le mānei e rau whaalongu. Ia ar whaore aore ao onga leina mo tātou uma whanau. Masai no uraunga tu le upureo. Nang o tere o tātou whanau. Au sia tu ranga mawalurunga universite. Ma whaidonga mawalurunga, ma whaidonga taualoa. Aru whautuanga. Aua ni avea le poto ma lea tamai. E te ngutu oso ai mitari upu. I rau te māma rau tira. Leanga i nai te toi me lea ai mālaia. Te mere ai manuia. O ngā ruenga ngā pāti ai mātua. O ngā ngalo ia te oi. Le afu. O mātua ma tautuaina. E le ngā te le nuhu ma le kāresia. Ina ia manuia o tau. Pau ana. Ai te parau vare rau te māma rau tina. Ia ona e me lea leo manuia. O tā ua nā nia fiafi man tātou Sauniga whareainga. Ai me se along whanau, tino i whionga ri te akono nei. Ia. So whamtala stasi o vaenga tā ua o rau mon mau un tu e whaitai au. Ina ua ana tu foi tātou o lotu e whamawai mare sunga whawhenga tamā ia lale peteru. Ia. Meina Amosa e tau nāru ref e momoni ia le sunga ri whawhenga ma no nā inga i whaleolo i whato whaai. Ia. Mei wa whamawai mare sunga whawhenga rā nā waluarua la o tonu ia le whiwhiau e toi li liu mai. Sau roe le te mai a lale whaia e Amosa. Whawteitere Amosa. Ia manuia oe malau whanau. Ia, nāna whairo te whapena se mo mau e whewhiau e tu sai o le nei tamā e lava vai ngā māsani o le ola nei. Ia, tātou mai le se ato toa. Ai, o taunu ia e whionga ri te akono le upu foi leo. E ana tangata e whatanga whawarwarea e ola. Ai poto e oti. E se poto e tangata i rona i tuaso. Ia, whawteitere mo tātou Sauniga, o nā tātou whai uri pese o Sauniga, mo ngā wharoalo.
talo whamanuia. Hau na manuia man whire mu o la ufio ne tua le tamā. Ne lofa si siri ese o Yesu Keriso lo mātou alii ma lo mātou whaola. I na mana māwhatanga whai pēr ma la ufio ngang pa ia. Ia tu mau mai rei o mātou runga. Ma runga o lau whanau umai le larolangi ato. Nei māsa uma se iau o le whawabau lawa. Amen.
Kalau dia pun dah boleh, dia sekarang apa? Walau semua satu lagi, pakai mau follow mau parayal, dia pada lahir ni yas. Pakai follow semua lagi awak dia sekarang, walau bagai follow pakai pakai, ya sih. Kalau follow dia, ayat walau semua dia. Kau supaya tak makan, apa yang jadi landas, ya, apa boleh, boleh tahu, boleh dari apa, boleh lain, kalau saya boleh tu air wasit, kalau kita nak pun, baru pun ya sumpah limas, oh beda pun far, ya supaya kita boleh buat, ya malu pribadi, buat kata.
Awa more tamala itia na aitoi. O e te uwhalei pura e tatia i o toto e mai rea.
Ia, maro don sai. Aro la foi le whatotoa ni vaenga le fiafi. Ia, tātou se mai ni ngā ruenga whamawhanwhana. Tātou o whai pese. Ia peo na masa ni ai. Le tāpua inga i le atua le tamā. Le alo, ma le ngang pa ia. Ameni. Aua nei e whātala le i le mea alofa. Na tui nā atu ia te oe i le waloanga. Ma le whae atu. O lima o toia ina. O le tatalo mo le ngang pa ia. Te le lava upu i manu le ali ie. Ai titi upu i mala. Wai ui lava in malanga an maniu mare oti. Aono mātou taunu unga lava lea e tas. Malo mātou ngang fia wa umana e asa ti ngā le oti. E ala i louto e tū manu malo. Ma louto e tū ma manu. O le atua soifua pea lava pea. Ma lou fina ngalo alofa i le whanau tangata. Mātou te talo mwala au i lo wanganga. Awari i tia i mātou i ngei ngā ruenga whamawhanawhana. Na sanga vi i ai lo lava swafa mamalu. I le swafa pero Yesu ke riso le mātou wari i whaola ua mātou wole matalo ai. Ameni. Ngā tātou vi i le atua. O le pese ua Sauniga e reo whai pese.
Mana atu le iatu le sunga le ria o so swani. Fionga singa tusa pai pai fatia lofa. Ia wale funga ino le fiong pa ia le atua. Ole fatawino le tusa pa ia. Na mo mai le fo. Ilo tusi paulo le ati no tau. Ilo ta ko fa. Ole au fatawino mai le fuma kas. Ia o le fuma le ono. Pa funga ia i fatawino o ana fiong pa ia. Ia e ma tuafa ia tu na mea. Pa e ia o tuai. Awana ino se tasi o tawelea. E whai oe o ao i e whātua tua i o. Ma le amio, ma le alofa, ma le loto, ma le whātua tua, ma le amio mā. I e whāsanga i le whaitau atu tu spa ia, ma le apapa i atu, ma le ao atu. Se o waru atu. Awane e whaakarare i mea alofa, i na mai e koe i wapara, e whae atu limo koe ina. I e maho whau i e mea, i e whamasai ai. I e ihoa i tanata umaru waru anu duma. E awe lawa i ate oe, atoa, o lawa oa. I e tumba pia i ai, o a whaile nā mea, e whaama i ngai oe, oe a tō me e whāngo nongo i ate oe. Whāngo ngia mai i le tua, i le whaitau ina o nā whio pa ia, tu mapere i inga, i ona lava suafa manu, nei se i o i le whāwau lava. Amen. Mana tātou toi vi le tua, o le pese o Sauniga.
Sunga ri whiwhiau, sunga e te veni tāwao, ia wase upu whamawhanwhana mo i tātou nei pō. O le launga le suapu mamalu o le atua le tamā, le alo ma le angang paia. Amen. Mo maua le matua o le launga, ma le tusi sa paitawina ma le whiangai ngapou, tusi muamua Timoteo luna mtau pai whā, a ua whiliwhilia le whai upu e sipulu ma le whā o te toi paitawina. Aoana I e whātala le le mea na tuina atu I a te oe, I le waloanga ma le whae atu o 5 o toe ina. O le manatu au tu o le launga e tusa o le pasinonga le tusi o le au leo leo, a le au kerisiano, mo le neiva yaso e whapea. Usitai mua mua, whaitio muri muri. O pay first, campaign. O upu apuapuai, a o se tua lalo whaleanganga le apostolo Paulo, ilona tali whaleanganga o Timoteo, a o ngalue ai le kalesia I Efeso. A o saisai tia Paulo I le wharepuipui Roma, a e wai atusi ma whaaloto tele I le antali whaleanganga. Ina ia tu mau I le ngā ruenga. O le talaina o le finangalo le atua I nuu ma le kāresia. O le avea ma mori mau I le alii o Yesu. Ia to ina le whātuatua I le whaolotanga na maliu ai Yesu Keriso. Ia iloa le alofa la vea I o Yesu. O awa onga ia ma le mea alofa le atua na tupua. Tupua e ai I lona ai. Whanau nau tainga ia le apostolo. Ia sanga wha mumu pea ma wha ola ola pea awa onga o le ola wha atua tua. Ia tau fi maufo I upu e ola ai. Na ia wha longo ma maua mai a pau. Ia alofa Timoteo ia Yesu Keriso o mea lelei ua ia maua. Ia tausi wha maoni I le pesoa sori mai o le anganga paia. Timoteo lava ia o le tama fine I utaia. O eunike le ingoa au lon tamā o le eleni. Ao ina le leia o tamaititi o ia le tusi paia. Ao le malanga a Paulo I teipe malusa na iai Timoteo o ia lava o se tau lea lea. Ua tau le leia Timoteo e ia nu uma. O le ala manao leo Paulo na te malanga whaatasi lana malanga wha misionari. A vea ma whai whiau I le kalesia I Efeso. Tila fia e Paulo, ua lava lea. A wawa maua le whātua o rona tali whāleanga. Sauni ma tā pena ai e fofo whawhita auli. Wa fia ai le kalesia I Efeso. Aisea, le tele o le mautala inga se. Le tau pāsi se o onga. Wa tau au ina ese ai ma le tangata whātua. Ia mātu awha I atu nā mea. Ma e au atu ai.
aua ne ino se tasi lo tau le lea. A ia whai ma wha wao, ie wa wha tua. Wha tua i le upu ma le amio, ma le alofa, ma le loto, ma le wha tua, ma le amio mama. Le winga le upu wa whai ma matua o le launga, o le nei fiafi. Aua nei e wha tala le mea alofa, na tui na atu i ate oi le waloanga, ma le wha e atu o limo o toina. Le au soe le ari le nei fiafi. O le au, wha le au leo, a ke riso. O si tai mua, whai tio muri. E o ngā tasi lawa ma o ngā whaavae wa o ina ai tātou. E sili leu sta. Lori ngā o le mamoi poa. E sili foi le whaalongo. I lo le taulanga. E tā ua ala le whaalongo. Ma le o si sta. A popo inga ia le apostolo mo Timoteo, o lo a fi ai, ma whaalo to tele ai. Wha malos, ma le alofa wha maoni, wha le atua o le apostolo, ilo nā tali wha le anganga. O le wha manatu fo lea mo tātou uma le au kerisiano wha tua le ali o Iesu Keriso. Oe le tangata, ma au le tangata o to tono le ainga paia o le atua le kalesia. Le tia kono, le awa, o le whaiwhi au, ma sewa iai tō whinga paia le atua. Faamoetauloa Amosa o le tia kono. Wa lewa o na ngalue ma au auna i le atua, lona atua. Na whae iai a au o tamā o le kalesia. Ai le uma le tua lalo, tamā whaaleanganga. Sa ngalue, tau sanga i te. O le fisiri. Whapewhea mai tātou, maro tātou walawina. E alai tō whinga o whae ina, ma o whae ina, i loso i fua maro wola. Pēna tātou whaatala le. Pēna tātou whaatua nai, i le whaapalapala ma le whaavai. Upu moni lava i le a toa le tangata. Tofu o tātou ma vainga i le ola le nei. A le whaamanatu lea, le apostolo. O le pe au foi mo i tātou le au whātua. Tuia whaamoe o maranga. Whaapetai le atua luna soifua o foina. E ui ni ona vai ma whane tonu. Whamasino le atua i loso i fua molo ola. A le whamanatu. Tā ua le ola whātua. E ala i lo tātou whaalongo. Mausi tai le whetalai mai o le atua. I mea uma e ao no tātou a ngai ai. Le au nanga e tusa mo tātou walawino. A whai whaasa tātou whaatala leo. Wa o mai le apostolo mo tātou. Aua ne o tātou whaatala le. Tau sanga maso walu. Whaamaru. Toi tō manatu. Ma toi a pua se tai au le lei. Toi fuatai le ala fou. Manatu ifo i lou ma lou balawina. Wha mausa li le wha atua i le atua. Wha longo maustai. I mea uma ua wha tonu ma wha sino mai e le atua.
ta iala ina i tātou i le manuia. Tina ia Fotino ma le whanau. E au ngā fo i le wa ane tupun whawhita auri mani whese se inga whaaleu ngāri pei fo i oro mātou ai. E lei roa le mea tau na awa o mai ma ngai ai lumana. O i nā e ngā lua e ai lea nganga o lea tua ma toi tō mānatu. Tau sisi ana i le mō lea. Tau si le wala wina au auna ma le wha maori. Whaalongo ma usitai lea tua. Mau airu tātou file mumoni. Whaatino ai le whiau ma le ngā ruengu. Whaasinonga lea mo tātou i le nea whiafi. Tina e Fotino maua lo tere. E au ngā le sa i ake fo i o le tamā i aso ma tausana e tele le mawhitanga. E a tili e o na tupu lo whaatua tua. E a tili e o na marosi. Ma ngai roma ma tepa i le tua. A leoa manuia whanau. A le manuia le ngā ruenga le atua e tusa le lua au au nang. I avi ia le atua. Ai leo o tātou tangata. Wāni o tātou vai wainga ma whane tonga. E awa o mai le atua mo atai au. Tātou taria le file mumoni o le atua. Whaatono mai ma whaasino mai. E ala i rono maliu ma rona toe tū manu malo. O le manuia le nā. Ma le manu malo le nā. Na whaia Iesu Keriso nai le oti. Ina i o tātou maua le ola. Ma tātou ori ai e whāwawawa. Ono Iesu. Amen. Tātou toi pese, vinga o Sauniga.
Tātou tārsanga, o te tāno whāwhitai, whāto ese, tui nātu o tātou manao i nea tua, tātou wifo ma te tālo. Nea tua ma mānae, nea tua o le langi, ma le lalo langi, ma mea umalawa o tumu ai. O la uwhio lea tua pure au au, mai vavau e o i le whāvavau. O mea umalawa na e whetalai o na iairea, a o le tangata o a ao na whai ai i mātou. Malo lava whātusa pa ia na whai ai tangata i le amatanga. Ia whōringa i mātou i rā uwhio i le amio ia le lei. Ua whāsi siri fo i lo walofa i le whānau tangata na i lo mea umalawa na e whai ai le amatanga. Na mātou i lo atino le alofa i le maliu whasia o Jesu Keriso lo mātou walii ma lo mātou whaola. O le fua tā warunga lea o le mātou savalinga i le ola nei. A wāua le mawhai le oti o le mawai mātou malau fiu. A ia ori whātasi au tangata whātua tua o malawa. Malau fiu yasa o malawa i rea unoa. O le ngang fia lea ma le loto whāwhitai i le nei fiafi ma le nei tuasa. O se i tuaso sa atofa ma tūpoina. Sa lilo fo i o mātou manatu, pe mātou te maua mai, pe le ai. A wasa atu ma salalau, launu, ma lau kale sia, ai mai se o aina, i so se tafa, o mātou nonofo mau mawai. Sa iai fo i nātu no e mamau, le tina manisi o le whanau. Whapea uso ma tua whawhine, ai mai se o ainga na lua. No lātou tangi mai ala, sa mātou le iloa lava pe tua mania. Sa mātou no nofu foi ma whaitau aso, na mātou tāpua iai i se o mātou nu nei male kānesi. Aua e whaia me si siri. Moi mātou, mātou te rangona i pēa le roto whawhitai. Wai ui lava i na mātou whanoa noa, ona o le mawhitanga i le ona nei. A ua mātou i noa mauti noa o lo walofa. O lo walofa e tū mau rea. E re li diu e o i le whawavau. Ia i lau fio lava le vi inga, o le whamanu, ma le whanetanga, nei māsa o malawa e rea unoa. Mātou whātou e se foi, ma mātou whamau lalo, ona o le tere o mea, mātou te se ma aneo ai. I rea i lava seiso i mātou, e tonu mātou toi o ruma, o i mātou o tangata ang sala, o le fotu o le anga māsei mātou. Ao se mea manu mātou maua le nei lau lau, mātango fie. I le nei lava i tūpou, ao mātou iai i rou manu manu tā puai. O i mātou o mātua manai a mātou whanau. Ai meise o le mātou iai i toe sauringa ma taimi tau mawai. Mō lo mātou uso o lau au auna o le tamā sa mātou mafuta i le ola nei. O lea mātou te whātou e se ai ma whamaulalo o leri e. Ia e alofa whamangalo mai ia i mātou umalawa. Taito o tasi. Sina mata ua o le toto pa ia o lo lava alo pele na whamalingina ina ia ma ngalo ai o mātou tangata leang. Lea tua whaafonga tānoi. O le mātou wola o le moe noa e moe mamanu ai sau mala e atia. E reiro atu fo i o mātou mata le anga mai o malam pua ngā ai mai se o le malanga an mariu mareoti. E lilo i le mātou vaai, mātou te rei roa lawa rea i tuasa. Aola mātou te tālo re rie. Ia iairo wang le lei malo walofa, mō i mātou uma. Ai mai se o le tina, male whanau, ma inga, whāvau vau, ona o lau wala au pa ia.
ia iai lo wanganga, ina i o mātou tamā ma tina mātatua, ai mai se o whanau o iai te tono na i o mātou ai. Whapea fo i mātou uma, a o mātou iai ri ngā ruenga o le nei po. Ia whai le nei whamoe moe, ma whātupu mālosi, i lau ka le sia mai mātou uma. Ia fusia i mātou i lo walofa, ia tupu i mātou ma le whialu whani ma le roto ngā tas. Ia mātou i loa foi na whamāuralo ma whamangalo ai. A wai rei lava stasio i mātou i tonu i auruma. Mātou mana tua pēr lau polo inga na tātou taumawai ai. Ia tū mau i mātou i le whērwhani. E tū sa malau lava whinangalu. A mātou te tālo ia. Au mai e lau fio ni lau lau. E le ngata i le neipo. Ai whapea foi toi Sauniga o lau au una. E peo na tofaina mo le malama tai au. Tu mau foi lo wang le lei mo i mātou uma, le whangaso longa o whiau ma tiute o le nei vaiasa. Ia i urawa mea uma i le vi inga o lo urawa suafa mamalu. I le suafa pere o Jesu Keriso. O lo mātou ari. Ma lo mātou whaola. Mātou te ole ma te tālo ai. Ameni. Ia, o le a whaua watu le ngā ruenga whamawhan whana, tātou o whaipese. Ia, inisi foi o i inga o le atua, ai meiso pese o Sauniga, ma le ngang whaloalo.
foi a moça. Eu não falo, claro, não é só falar, eu gosto de dizer, eu penso que eu super, eu fui na terceira estar nisso. Eu falo, eu sou só para falar, já? Eu ganhei, vai toda a vez, já? Eu não falo, não. Algo que já sou bom. Mas assim, eu sou só para falar. Ja, ok. Nā tu whoi rei titi re, tā uore. Tua nalo e peo ntui na mai. Ia ora mea, ia peo se a whoi pese ato mātou i runga nei. Ore au te pese mau ata. Awa ore tātou ta mā whoi po ore whiongari tiakono. Ia o stangata reo re rei tere. Ore se ana mea o whao so ita tere. E ratu ai wa vea o voi e natu roa pa oro piano rei tono roo. E manao e whare o tele a iau wala mai ai. Iau PCSS, o PC Metotis. So stoi ngā PC e tāre piano mausu usu ai. Ia, o te rovo. Ia iau ata mai tātou whai ngā reo re whai nei pō. Uirea, ia whawhtai tere amore. Tua lalo e peo ntui na mai, ia. Mali e tātou whai PC. Te roa anai, tu te mana e usu se nisi PC se ono po se fitu. Ia ora vai ala se pese tas. A moror tas. Ia ona whainore o tātou tālo whamanuia. Ia sa o tu alalo. Te ua wha tātou reo. A lele usuot pese o tātou to Sauniga tai au. Ia mone sa soa tu re mane ngā whaloalo whaftai.
whai uri te talo. Aua nei a te i mātou, ne ni ie. Aua lava nei a te i mātou. A ia tui nā atu le vi inga i rau suafa. Aua o le mea te tau lava lea ma le ono mea, ia i mātou lau whanau. Ao le manuia ma le whire e mua la u fio le atua le tamā. Le lofa si siria seo Iesu ke riso lo mātou wali ma lo mātou whaola. I le mane mawhtanga, whai pēa ma la u fio a ngang pa ia. Tu mau mai rei o mātou runga. Ma runga o lau whanau umai le lalolangi atua. Nei māsa uma sa iau o le whawavau lava. Ele.
Usai ba ngai vai ngor Sauniga ka u pe on ka ko ye ni po e ar ka fua le va fa nga se la sunga mal pe o le kalis o manga ko lo fa a ngai aso marka ku fa mo e o fa kai ngai ya se si o po lunga ku fa kai e ko fa popo ngale nganga fa si la fie le ko meu ai loko wa ma fola me se le alo lo fale yonga ki ako ngai por kalenga Faamoetauloa e a fua ile so le ngakai pespesenga por kapo inga pe o mo ri karsia i no ngas ya manga ko fo ile wa aul po yon po pese male kales ke ngala fai ke ngi va ngala fiaf le fo wa kala le ko ngaka ko ngala inga sa mali kwa aisia ao i Faamoetauloa le o mga koe so mai o sunga whengai ka ulangi a meshe pa ia la foi pese kalinga koa whawhkai whalong mga koa awa masangi foi ka kukala mau a le nganga whawhkai kere whawhkai whalong e rel kawhi e whailo leo masui o aina ia palalau mai lo ku whalong ngi vanga le whiafi ka iawa enga ingoa
Se sopo le soifua mo ka ko fa sin nga malos. Ia o ka ko ko la u fi fa ila ai le kan kungunga ngai vai ngoles. Kam fa yaku ya. Ole ke pusi fa ka wa ngai. La usunga fe kaulan. Sa winga ngai vai ngoles fiaf. Me alo fa le. Fa et nga ya pukingo male. Fa ga ngai. E fa lo ko la usunga fe ngai. Ai. Usunga le fa fiau. Ya. O fa lo foi le ngai ku la inga. Ke pusi fa ka wa le. Wala usunga le fiau. La usunga le ria. Ya, malole nga lu ngi vai ngala fiaf ya le melo foi le sa wi nga man pa yo fa nga wa meso ai wala usunga le wa ai el kafi kale nga ko na ko le sa fa lo fo ma fo ka mo le suma le suma fe ka ulang mese pa yo le kale sia ma le pese yon kulanga kofi ses el kafi ya fa fo nga le la kale nga ngi vai ngala fiaf ma ko po la fo ngua ma ku kalu le ku mo se ko falo sunga le pen ka ulang ai ko falo sunga foi fiau ko fai ngai le sunga le lia ai fa ka nga mawa ko pui am fu malu el pe yo le fiang ai e yo lo foi pese yo nga vai nga ses mo lo ku fa sin nga manos mo si fo nga le ai o war ka ko nga fiau man nga le nga le ku wa pa wa le vai nga fa nga ele fa la ngai ai nga pese ai ya ko nga pes wa Paulo ka ku me fai nga ta ka ku sau me nga ko nga pes pero sama ku leo ka fai aku pa yo ai ya se vai malu fia lo fale ya war fo ka ma fa ngi ba ma fia ma ku kala le ma nga fa lo ya mu kele lo su ngai nga me se foi pa yo le kalisia ya ma ngi fia fa tai Bako yang lela, yo le afkai farwa lela wa pula foi pese ya e ko fa wa wel kali o suan nge fiaf manguia ma ko ma fiaf ya foi en ngai ku la inga foi pese ya la fa u ban komban fiaf di skala ya ka ko fero ya ka mai uma ka de mama ya ku ka ko piko ka ko mai uma ka pese uma ka Avitai, ya, manatua, vitau I fola, tu sai o nefia fi, man tato, maftanga foi, ya mai seo tato iai, tu po, ya mai seo taimi tau mawai ma, ana wauna na fionga ri takono, ya, ene te fasili foi se reo, foi fiau, na o reo le nganga whaafitai, ya, tu sai o nei po mare, na o tau whaaloalo, ya, o, ne atua lava, o mea uma, ya anga leile atua ma toi fatu mo tu mea wa to sea ya ono to manatu vai I tato maftanga so tato no nei ma lotu ya ma se foi no to manatu sunga te pese ma lau ya ma pe tato ai nga pese ma me te fi fa sa o tu le sa no ngare le ai o tangata ire pese I rano nei e o tu nga kuka ana tangata e pese nei e o tu nga pese ore se ngala tangata ile pepese e atu nga e fai makuka e atu tangata pepese e atu ai nei o sa o re fai pepese ya tanto feiro I tai au pe au dia no fore tua na fia fisi re tua po re le taimi a matai tato se furu ya sa na o fa fonga tato o fai pepese ya na ole ivane na o folfola ya malia ya o se furu Leina e o ngā tūsai ma fuanga foi ma whataunga ainga na rua ia nei te utatou vave a ini se vaenga o reimana tuai la tau tārsanga atu ia tātou toi whero ai rei tu lai sifuru whaftai foi sunga tā vao mare sunga riri awa o nei ia awane so san mai tātou arwenga whamawhanwhana whaftai tere tātou o whai pese sunga rei te tai siri ma arefa ia whapea rei tātou whai pese atoa, ia, ia tina e 14 mane whanau,
ia whapea pa ia ai ngana rua, tātou malolo whaftai,